wuonv nyei ziepc nzaangc jaax. Yaac diec jienv gan jienv Ziouv Yesu mingh, mbuo cingx haih mingh taux tin-dorngh guoqv. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv daaih. Dongh diuh hnyouv yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc ziangh bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo nyei maengc cingx haih maaih njien-youh. Ziouv dingc mbuo maaih nzunc zuqc daaih, buangh Ziouv duqv siemv fai duqv zingh nyei yiem Ziouv. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh nyei Dorn, paaiv ninh nduqc Dorn, Yesu, daaih teix mbuo zuiz. Yesu zuqc dingc daaih yiem mbuo ziepc nzaangc jaax, weic mbuo zuiz-mienh Ziouv kouv ndaam mbuo nyei zuiz. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziex liuz cuotv, weic mouz laanh mienh nyei zuiz Ziouv cingx siou kouv. Ziouv maaih korv-hlorv, maaih gunv zuqc kouv ndongc haaix, weic oix bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux. Yesu nyei nziaamv liouh zuov zoux mbuo nyei zuiz, laih mbuo zuiz-mienh Ziouv cingx daaih laengz zuqc daaih, ziouc maengx weic mbuo, maiv bun mbuo haih duqv ziangh. Laengz zingh Yesu, meih nyei naamh gengh ndaauv haic. Ziouv zuqc dingc daaih taux da'faam hnoi, Ziouv aengx nangh daaih nzuonx yiem jienv mbuo tin-dorngh. Oix jauv bun mbuo haih mingh taux wuov tin-dorngh. Sienx ninh nyei mienh duqv mingh caux Ziouv yiem wuov. Ziouv zuqc dingc daaih taux da'faam hnoi, Ziouv aengx nangh daaih nzuonx yiem jienv mbuo tin-dorngh. Goiv jauv bun mbuo haih mingh taux mbuo tin-dorngh. Sienx ninh nyei mienh duqv mingh caux Ziouv yiem mbuo. Zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, zorqv yie mienh muoz yietc zungv, ih muonz ziouc benx aengx lengc jeiv nyei muonz, mbuo ganh buatc gorngv maaih haaix dauh yiem naaiv orqc. Laaix yie bun ziangh hoc meih gorngv deix zipv deix mv deix ndau wuov muoc mv deix youz la'haaix, ninh mbuo haaix dauh daaih nyei fai oc. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac, zorqv yie bun gorx-kaeqv caux jienv orqc. Liuz aeqv, zorqv yie bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haic zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh lengc jeiv nyei ih muonz se benx lengc jeiv nyei muonz weic zuqc leiz-baaih luoqc muonz nor mbuo mv buangh jiex doic orqc, mv baac ih muonz orqc, leiz-baaih luoqc mbuo daaih buangh doic weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo duqv cingv yietc guanh orqc, baaux nzung nyei mienh daaih, mienh lunx ninh mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Gauh camv nor, leiz-baaih luoqc naaiv muonz ninh mbuo kungx ninh mbuo mingh zoux gong yiem mungv duqv nzuonx daaih gapv zunv nzoih deix orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor laengz zingh orqc, ih muonz mbuo duqv buangh mienh camv nyei orqc, mienh camv nyei bieqc naaiv. Lengc jeiv nyei orqc, naaiv guanh mienh lunx se ninh mbuo heuc orqc, Naa Haengc Jiu-Baang Baaux Nzung Guanh orqc. Hnangv naaic nor, Naa Haengc Jiu-Baang Baaux Nzung Guanh. Mienh muoz, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu, zatv fungx deix biangh zoux hnyouv qaqv daaih bun guanh mienh lunx mienh oc. Orqc, zoux fungx deix fai mborqv deix nzaangc daaih orqc, laengz zingh fai orqc zatv deix mbu'ndoqc nyei daaih. Liuz aav dangh ninh mbuo ih muonz ninh mbuo maaih camv nyungc nyei, ninh mbuo oix baaux nzung bun mbuo muangx. Jiex daaih orqc, gorx-kaeqv, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng duqv dorh ninh mbuo nyei nzung daaih bungx dongh wuov yie mbuo njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc orqc, bungx daaih lauh ndaauv aqv. Yie mbuo zoux daaih yiem faam hlaax, feix hlaax, hmz hlaax, luoqc hlaax, cietv hlaax, betv hlaax orqc, biaa juqv hlaax nyei dorngx orqc, duqv dorh ninh mbuo nzung daaih bungx. Kungx mangc kungx buatc ninh mbuo nyei nzung hnangv. Mv baac ih muonz mbuo daaih buatc orqc, buatc ninh mbuo yaac haih duqv caux ninh mbuo jiu tong deix, yaac caux ninh mbuo gorngv deix waac orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo zuqc dangh oc. Cuotv nyei naaiv ไลฟ์สด naaiv yie zungv zorqv ninh mbuo nzung cuotv yiem wuov dienx taaih orqc, cuotv huaav Fi^li^bin Guoqv wuov bung wuov nor, lauh haic loh. Camv haic. Bungx cuotv yiem wuov dienx taaih. Mv baac ih muonz naaiv mbuo nyei hoc dauh mbuo gorngv ndau wuov Ziouv Yesu nyei baaux nzung mienh. Mv deix naaiv mbuo gorngv se, mbuo se benx Ziouv Yesu nyei baaux nzung mienh oc. Gorngv norm gengh horpc mbuo, mbuo za'gengh benx Yesu nyei baaux nzung mienh wuov deix. Laengz zingh mbuo. Laengz zingh mienh muoz oc, meih mbuo duqv zatv mbu'ndoqc nyei, zatv mba'nziu, zatv hnyouv qaqv, fungx deix biangh daaih bun naaiv guanh mienh lunx orqc, naaiv guanh baaux nzung nyei mienh orqc, bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv. Se gorngv ninh mbuo gorngv orqc, se gorngv meih mbuo fungx mba'nziu hnyouv qaqv bun ninh mbuo camv nor, ih muonz ninh mbuo baaux mv baaux camv lorqc, baaux 20 diuh nzung hnangv nor orqc. Baaux 20 diuh lorqc. 20 diuh. Se gorngv meih mbuo zatv mba'nziu mv nangc camv nor, se baaux i diuh hnangv nor orqc. Hnangv naaic nor se mangc gaax mba'nziu. Dangh heuc gorx-kaeqv saauv liuz mba'nziu, saauv liuz mbu'ndoqc nyei liuz, manc baaux. Hnangv nor mienh muoz longx hnyouv, longx hnyouv meih mbuo ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Hnangv naaic nor hnamv daaih, ih zanc meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih, meih mbuo yaac buatc naaiv guanh mienh lunx ninh mbuo yiem jienv naaiv aqv orqc. Hnangv naaic nor hnamv daaih meih mbuo yaac oix mingh buangh ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor yie mbuo yaac oix buangh ninh mbuo, oix muangx ninh mbuo, oix caux ninh mbuo gorngv waac. Hnangv nor mienh muoz, norm ziangh hoc mbuo zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu bun ninh mbuo, zipv ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor norm ziangh hoc orqc, a'hneiv nyei zipv naaiv guanh mienh lunx orqc, heuc Naa Haengc Jiu-Baang nyei baaux nzung guanh orqc, dongh ninh mbuo duqv bieqc naaiv daaih. Liuz laengz jeiv nyei ih muonz oc, mbuo nyei ih muonz se 8 hlaax 28, 2021 orqc, mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic, lengc jeiv nyei daaih buangh naaiv guanh mienh lunx mienh. Hnangv naaic nor jiez gorn oix bun ninh mbuo jiu tong deix ndaangc orqc, jiu tong deix hnangv nor, ninh mbuo nyei guanh nyei bieiv se heuc orqc, Jiem Fouv dorqc Jiem Fouv. Hnangv nor Jiem Fouv aac, bun meih jiez gorn gorngv deix orqc, gorngv deix meih ganh nyei mbuox liuz aeqv, tov meih aengx jiu tong caux meih nyei guanh, baaux nzung nyei guanh yietc zungv oc. Dauh dauh mangc gaax haaix dauh caux haaix dauh benx i hmuangv liuz haaix dauh se benx daanh sin mienh orqc. Hnangv nor tov jiu tong deix bun yietc zungv mienh muoz duqv hiuv deix oc. Tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz, yie se benx Jiem Fouv Baix aqv, maiv norm mbuo heuc Liuv oc. Yie se benx mv deix bieiv yie guanh mv deix yietc zungv naaiv se benx yie mbuo nyei guanh liuz baaux nzung guanh oc. Liuz hnangv hnoi yie mbuox laai gorngv taux wuov dorh Zanc Guaang yie mbuo i hmuangv yiem naaiv jiex maengx naaiv oc. Zuonx dauh naaiv heuc Meix oc, yiem nitv yie mv dauh naaiv. Daaih mienh caux jienv aengx mv dauh heuc Naaiv Uv wuov, hnoi yie gorngv wuov. Liuz caux jienv mbuo i hmuangv yiem naaiv. Dongh haaix dauh meih nyei sieqv dorn dongh haaix dauh? Duqv Ziouv guangc zuiz, yie sieqv dorn ih muonz nor daaih mv duqv. Hnangv nor duqv box nzoih fai box mengh box nzengc nyei fai yietc zungv dauh dauh duqv gorngv? Mv gaengh nzengc, weic zuqc naaiv dorngx hepc deix nyei. Yangh jauv cuotv ndaangc daaih duqv nyei oc, yangh jauv cuotv ndaangc daaih duqv nyei. Haaix dauh gorngv yangh jauv cuotv ndaangc yie mbuo bun yiem. Naaiv se dauh naaiv buoz Waanc Zanc i hmuangv oc. Meih sieqv dorn dongh haaix dauh nanv jienv buoz yie mbuo zuqc hiuv oc. Haiz dongh naaiv oc. Dongh naaiv i dauh, i hmuangv, hmuangv doic nyei nzung yie gengh buatc kuh muangx haic. Dongh mbuo wuov maaih dauh nyanc jienv dorngh nyei wuov dauh mv baac nzaeng wuov dauh dorngh nyanc wuov. Orqc, dongh deix i hmuangv aqv orqc. I hmuangv, nduov baaux nzung muangx, nduov zoux nyei sic buatc longx haic, laengz zingh. Ok. Hnangv naaiv nor laengz zingh hnangv nor aengx maaih, mangc gaax aengx maaih. Maaih Fuqv Haic oc, Fuqv Haic mv baac ih muonz ninh sieqv dorn yiem yiem. Laengz zingh oc, yie se Fuqv Haic oc, dauh dauh hiuv deix yie nyei. Laengz zingh. Yie mbuo zeiz nyei saah dongh se gorngv gorx ziangx dorngc nor, meih nyei mba'biei jang bun meih m'sieqv dorn tengx japv deix wuov fai zeiz nyei haah? Mv zeiz fai lorqc, gorx ziangx dorngc fai buatc. Nor laengz zingh. Aengx maaih ganh dauh ni. Aengx maaih, hnoi youz gorngv Zoih Mengh wuov, mv baac ih muonz ninh sieqv dorn yaac benx fu'jueiv nangh mangc siangx liuz daaih. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh fin-saeng oc. Yie mbuox Zoih Mengh aqv. Dongh, a'hneiv. Dauh jienv dauh a'hnoi youz duqv mbuox dauh heuc Saeng-Biau wuov. Naaiv daaih laengz zingh oc, yie heuc Saeng-Biau, dongh gorngv heuc Saeng-Biau yaac maiv yau, la'zioux mienh yaac maiv jienh wuov dauh wuov oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaic nor, ih muonz guanh nor se maaih mbuo naaiv hnangv liuz mi'aqv. Maaih nduoh laanh. Maaih nduoh laanh. Buoz-tong naaiv mbuo maaih mbu'ziex laanh? Dongh nor maaih ziepc, yietc zungv nor maaih 14 laanh. Dongh baaux zoux nzung nyei, baaux nzung nyei. 14 laanh. Longx haic. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov jiem-fouv mbuo yietc zungv oc, dauh dauh caux jienv meih mbuo nyei guanh baaux nzung nyei guanh orqc, naaiv haengx jiu-baang baaux nzung guanh orqc, gengh laengz zingh ih muonz laengz zingh meih mbuo camv oc, dongh meih mbuo duqv guangc jienv ziangh hoc yaac bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh mienh muoz orqc. Ih hitv mienh muoz bieqc naaiv daaih zuov jienv oix muangx meih mbuo baaux nzung yiem naaiv maaih 317 laanh aqv, yiem naaiv mangc jienv meih mbuo. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm qangx oix bun meih mbuo jiez gorn meih mbuo baaux diuh nzung zeiz nyei saah, meih mbuo mbenc jienv i diuh nzung orqc. Hnangv naaiv nor liuz, da'yietv ih hitv bun meih mbuo baaux diuh nzung ndaangc, liuz baaux diuh nzung liuz aav dangh mbuo zueiz njiec gorngv deix waac orqc. Hnangv naaiv nor. Laengz zingh zungv mienh muoz, mbuo zuqc mangc jienv yie mbuo faaux YouTube nor aengx nzangv deix oc. Ih muonz yie naaiv nangc nzangv deix. Ih muonz nyei internet mv nangc henv, benx hnyouv yie mbuo bieqc hiuv nyei, mv baac yie maaih ndau wuov mbuo nyei video nyei oc, dongh mbuo zoux ndau wuov nor, dangh mbuo gorngv taux mv deix jauv camv nyei. Mbuo juangc jienv baaux nzung yiem, baaux nzung yiem wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buangh doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo longc daaih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, hnoi-hnoi oix duqv Ging-Sou, taux Ziouv muonz muoz doic liouh Ging-Youz, weic Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guaax. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh muonz bun mbuo nzauh Ziouv, weic zien-zien nor bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qangx, tov Tin-Hungh gipv qangx bun meih. Se gorngv meih buangh Ziouv, bun yaac Ziouv tengx meih. Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo longc daaih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, hnoi-hnoi oix doqc Ging-Sou, taux Ziouv muonz muoz doic liouh Ging-Youz, weic Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guaax. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh muonz bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien nor bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv meih maaih qangx, se gorngv meih maaih qangx, tov Tin-Hungh gipv qangx bun meih. Se gorngv meih buangh Ziouv, bun yaac Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh, hnoi-hnoi oix doqc Ging-Sou, taux Ziouv muonz muoz doic liouh Ging-Youz, weic Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guaax. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh muonz bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien nor bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. O, laengz zingh oc. O, mienh muoz orqc, laengz zingh ninh mbuo zatv deix mbu'ndoqc nyei fungx deix biangh, fungx deix mba'nziu bun ninh mbuo oc. Bun naaiv guanh mienh lunx orqc, naaiv haengh jiu-baang nyei baaux nzung guanh, ninh mbuo yaac ginv duqv yietc diuh nzung eix leiz longx haic orqc. Naaiv diuh nzung se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih buangh doic ih hnoi. Naaiv se gengh benx Tin-Hungh nyei en. Se gorngv mbuo mv duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv haih maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih naaiv buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih buangh doic yiem ih hnoi, yiem ih muonz lengc jeiv nyei, mbuo yaac aengx duqv buangh naaiv deix mienh lunx, ninh mbuo duqv zoux nzung daaih lauh ndaauv aqv orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor wuov, mbuo fouv aac, mbuo oix, mbuo gorngv waac lauh deix mbuo nor zuqc zueiz jienv fai? Zueiz jienv yaac duqv nyei. Zorqv don zueiz jienv oc. Zorqv don daaih zueiz jienv bun sieqv dorn zueiz deix wuov ndaangc liuz mbuo souv jienv, souv lauh deix nyei hnamv daaih kouv deix mv baac oc, yietc norm ziangh hoc nyei dorngx mbei. Hnangv nor dongh mbuo mbenc zueiz ziangh hoc yie tov bungx diuh ninh mbuo nyei nzung cuotv oc. Tov bungx diuh ninh mbuo nzung cuotv. Diuh nzung se benx deix mienh lunx nyei nzung oc. Mbuo seix muoz-doic, mbuo jangx duqv ninh mbuo dauh dauh oc. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cing-fuqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz, laengz zingh Tin-Hungh loz-haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maiv maaih haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz-haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Meih Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih goiv yiem. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc meih haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Weic naaiv mbuo ih hnoi zingh duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz-haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yiem. Tov mienh muoz bungx hnyouv muoz nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Maaih ziangh hoc maaih haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Diuh mv deix mienh lunx mienh nzung gorngv Ziouv nyei en gengh hlo haic, hlo haic nyei en oc. Ninh mbuo baaux nzung za'gengh haiz kuh muangx haic oc. Mbuo duqv muangx mbuo za'gengh haiz oix hnamv daaih mv muangx yietc nzunc hnangv lorqc, mbuo muangx ziex nzunc ziex nzunc, mv diuh nzung yie muangx duqv 10 lengh nzunc 20 nzunc naaiv mv bei, za'haaix kuh muangx, muangx haiz youz. Duqv buatc mv deix mienh lunx mienh dongh ninh baaux mv deix nzung, gengh haiz maaih baengh orn hnyouv haic oc. Laengz zingh laah. O, hnangv nor bun cing gorngv zeiz mbuo janx-zei mienh benx wuov FC hnangv, gorx-kaeqv yaac benx meih mbuo nyei FC caux jienv oc. Naaiv laengz zingh haic. Gan jienv meih mbuo, mangc jienv meih mbuo, meih mbuo zoux nzung bungx cuotv daaih gengh kuh muangx haic yaac longx haic oc. Ziex diuh nzung yaac eix leiz longx haic. Hnangv naaiv nor a'jang wuov Jiem Fouv gorngv oc, meih mbuo nyei doic aengx maaih i buo dauh caux daaih taux jienv oc, gapv jienv hnangv nor, meih aengx jiu tong bun ninh mbuo, bun yie mbuo duqv buatc daaih duqv hiuv deix ninh mbuo oc. Mangc gaax ninh mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc, hmien fangx se hnangv haaix nor. Hnangv naaic yie mbuo gorngv taux wuov Van En mbuo i hmuangv oc, oix zuqc souv jiex daaih. O, mienh muoz duqv buatc dangh. O, a'hneiv nyei zipv oc. Van En mbuo i hmuangv aengx caux dauh, aengx maaih dauh dauh. Aengx mbuo Fuc Mengh, wuov dauh Fuc Mengh mbuo mv baac daaih fatv deix oc, yiem buo la'mangc mv buatc nzoh oc. Zeiz nyei oc, mangc mv buatc, mangc mv buatc gorngv hmien ndongc haaix nzueic fai mangc mv nangc buatc oc, daaih fatv deix oc. Daaih fatv deix jiex naaiv daaih, mbuo i hmuangv yaac jiex naaiv daaih. O, i hmuangv duqv daaih nyei haic. O, o. Yie buatc yie zieqv duqv nzengc mbuo nyei fangx naaic, yie buatc mv gaengh buatc mienh, buatc wuov fangx haaix fangx nangh buatc. Cuotv daaih biu mbuo mangc daaih hmien aengx bun zueiz nqa'haav nqaang aqv lorqc. O, dauh caux jienv ninh nyei sieqv dorn heuc hnyungv nor, mienh mbuox youz aac. Oix zuqc ganh gorngv oc. Aengx aiv dien mangc mv nangc buatc. Ok. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh. Yie jangx duqv mbuo nyei fangx zeiv nyei, mbuo nyei hmien nyei fangx zeiv jangx duqv nyei. A'hneiv laengz zingh duqv buangh fin-saeng wuov oc. O. Yie nyei mbuox se Van En. O, Van En oc. Yie nyei sieqv dorn mbuox heuc Zengv Sou. O, Mv Sou. O, Mv Sou. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov Van En caux Mv Sou oc, duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem ih muonz aeqv, aa, naaiv nor laengz zingh, laengz zingh camv. Aengx maaih dauh haaix dauh nor wuov, fouv aac, maaih dauh. Oix zuqc daaih oc, wuov dauh oc. Naaiv oc, dauh naaiv heuc Fuc Mengh wuov oc. Fuc Mengh, o, yie mbuo mangc gaax hmien o. Jangx deix nyei. O, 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 laengz zingh oc. Fuc Mengh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz gengh a'hneiv haic duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv oc. O, o, o. A'hneiv oc, a'hneiv duqv buangh. Yie nyei mbuox se heuc Fuc Mengh oc. O, Fuc Mengh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh oc, Fuc Mengh aac. Mangc daaih meih nyei, o, o, mangc mienh fangx daaih nor, daaih ndaam ndiangx henv haic haah naaiv aqv. Baaux nzung yaac kuv muangx, baaux nzung yaac henv orqc, zoux gong yaac henv nyei orqc. Faaux mbong yaac henv, faaux mbong yaac henv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo yietc zungv orqc. Ih muonz duqv a'jang bieqc daaih nduoh laanh, ih hitv aengx daaih jaa jienv buo laanh benx 13 laanh orqc, 13 laanh. Hnangv nor bun cing gorngv aengx maaih wuov mbuo nyei sieqv dorn orqc, maaih wuov fouv nyei sieqv dorn aengx caux jienv Wanc Fuqv orqc, Wanc Fuqv nyei sieqv dorn jaax. Hnangv naaic nor, aengx maaih i ziex dauh norm nzoih, mv baac se gauh camv duqv daaih naaiv nzoih nzengc orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh meih mbuo oc, laengz zingh ih muonz meih mbuo duqv daaih naaiv guangc ziangh hoc daaih liuz aqv, bun mienh muoz duqv jiu tong duqv buangh meih mbuo liuz aqv. Ih muonz oix daaih buangh, oix daaih hiuv taux meih mbuo, oix hiuv deix meih mbuo liuz aqv, oix hiuv deix meih mbuo nyei jiez gorn nyei jauv. Hnangv naaic nor gorx dorh mingh naaic deix waac naaic meih mbuo orqc. Fouv aac, meih mbuo nyei mbuox heuc gorngv orqc, Naa Haengc jiu-baang nyei baaux nzung guanh nor orqc, liuz aqv, mbuo nyei naaiv norm jiu-baang haaix dauh zoux fin-saeng dorh mbuo nyei naaiv norm jiu-baang? O, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh mbuo zungv mienh muoz-doic. Yie mbuo nyei Naa Haengc jiu-baang se benx Zoih Guaang dorh. O, wuov Zoih Guaang fin-saeng orqc dorh naaiv norm jiu-baang. O, laengz zingh orqc, laengz zingh naaiv dauh Zoih Guaang fin-saeng orqc, ziux goux yaac dorh jienv meih mbuo naaiv norm jiu-baang yaac maaih mienh lunx camv nyei jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor oix naaic taux fouv mbuo, yiem haaix norm gorn-baengx fai haaix norm dorngx dongh bun meih mbuo fai bun meih jiez gorn hnamv taux gorngv, o, yie maaih naaiv nyungc nyei hnamv oix zoux nzung cuotv fai oix baaux nzung, oix gapv zunv baaux nzung guanh mienh liuz oix zoux nzung cuotv YouTube, haaix norm dorngx benx gorn-baengx bun meih duqv jiez gorn? O, laengz zingh fin-saeng naaic taux yie nyei gorn-baengx se jiez gorn se yiem wuov Yauh Sing fin-saeng, ninh mbuo buonc ninh mbuo bungx deix nzung daaih weic yie mbuo Naa Haengc jiu-baang se bungx zorqv Yauh Sing nyei nzung daaih hungh camv nyei. Liuz bieqc taux 2019 wuov hnyangx wuov, 2018 wuov hnyangx liuz, yie mbuo ganh hnamv daaih se gorngv mbuo ganh mingh zoux diuh diuh nzung daaih bungx bun mienh muoz buonc nor se yaac benx nyungc benx kuv fienx bun dongh sienx fai mv gaengh sienx nyei yaac mbuo duqv hiuv taux kuv fienx. O, hnangv naaic nor gorngv bun cing gorngv yiem duqv buatc wuov Yauh Sing fin-saeng mbuo yiem Meiv Guoqv wuov orqc, ninh mbuo duqv baaux nzung zoux leiz-baaix yiem wuov leiz-baaix dorngh, norm-norm leiz-baaix ninh mbuo duqv baaux nzung daaih muangx liuz orqc, gengh haiz orn hnyouv liuz aqv, ziouc yiem naaic jiez gorn seix mangc gaax orqc, oix zoux hnangv naaiv liuz aqv, weic bun naaiv deix nzung cuotv mingh orn mienh nyei hnyouv yaac bun mienh duqv haiz kuv fienx nyei jauv. Liuz aqv, hnangv naaic nor dongh hiuv nor hnangv nor wuov meih mbuo nyei guanh fai fouv mbuo yaac maaih haaix dauh zoux meih caangh laangh mienh fai yaac tengx jienv meih mbuo, dengv jienv meih mbuo nor yiem jiez gorn nyei ziangh hoc? Yiem jiez gorn nyei ziangh hoc nor, yie mbuo nyei caangh laangh mienh se benx wuov Yauh Sing yaac benx zoux doic tengx yie mbuo nyei guanh. Mbuo jiu tong caux ninh camv nyei, caux jienv mbuo fiev duqv nzung mbuo juix mingh naaic ninh weic tengx mangc gaax yie mbuo mienh lunx mienh nor, maaih deix ziangh hoc mbuo yaac zoux beiv haih dorngc Ging-Sou nyei leiz fai. O, hnangv naaic nor bun cing gorngv ninh mbuo maaih yietc dauh zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo zuotc orqc. Hnangv naaic nor se wuov dauh se Yauh Sing fin-saeng mbuo nyei jiu-baang. Hnamv daaih dingc hnoi mbuo zuqc tov Yauh Sing fin-saeng daaih zunh doz nzunc baav yiem mbuo zoux leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc caux jienv dorh ninh mbuo nyei, tov ninh mbuo jiu-baang nyei dorh nzung nyei guanh haih daaih dorh nzunc baav orqc, buoqc zaangc yiem leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc dongh mbuo mv gaengh duqv gapv zunv nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv deix orqc gorngv ninh mbuo bun cing jiez gorn nyei jauv se ninh mbuo duqv buatc Yauh Sing fin-saeng mbuo doqc daaih liuz ninh mbuo ziouc zuotc jienv ei jienv yaac duqv tov Yauh Sing fin-saeng daaih benx caangh laangh nyei mienh. Ninh mbuo yaac jiez gorn nor, meih mbuo zorqv ninh mbuo nzung daaih baaux ndaangc nor orqc, zorqv Yauh Sing fin-saeng mbuo nzung daaih baaux ndaangc nor orqc. Liuz aeqv, hnangv naaic nor, meih mbuo yiem haaix norm qangx dongh meih mbuo duqv cuotv, zoux dauh diuh nzung cuotv daaih yiem wuov YouTube, bungx cuotv yiem wuov YouTube? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor, yie mbuo dorh dongh wuov 2018 liuz, yie mbuo nyei jiu-baang aengx oix ginv gong-mienh, yie mbuo mingh wuov jiex zorng, yietc zungv jiu-baang mingh nzengc zorng liuz, yie mbuo yiem laaic jiez gorn zoux diuh Yauh Sin nyei nzung. Nzung nyei mbuox heuc gorngv Daaih Sienx Yesu. Dauh diuh nzung dongh zoux cuotv bun cing gorngv yietc zungv jiu-baang daaih caux jienv camv nyei zoux nyei orqc. Ziux cuotv yietc zungv jiu-baang doic ndutc ndutc nyei. Hnangv naaic nor yiem naaic, yiem naaic naaiv haengx jiu-baang maaih jiu-baang doic ndongc haaix camv, ndongc haaix ndongc? Maaih 300 laanh. Orqc, 300 fai 300 laanh nyei jiu-baang orqc mienh. O, gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc, naaiv bun cing gorngv gengh maaih jiu-baang doic yaac maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv nyei jorm hnyouv nyei yiem naaiv orqc. Hnangv naaic nor, gengh laengz zingh haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor aengx borqv jienv mingh, jangx gorngv hnangv naaic nor, dauh diuh nzung dongh wuov, fov mbuo zoux cuotv se zorqv Yauh Sin fin-saeng mbuo nyei nzung daaih orqc, dongh Daaih Sienx Ziouv Yesu orqc. Hnangv naaic nor, Daaih Sienx Ziouv Yesu. Hnangv naaic nor aengx borqv jienv mingh fiev dauh diuh nzung dongh meih mbuo fiev cuotv ni, meih mbuo ganh fiev cuotv daaih nyei nzung se haaix diuh? Dauh diuh nzung dongh meih mbuo ganh fiev daaih liuz zoux cuotv daaih benx mbuo ganh nyei nzung aqv, mbuo ganh fiev daaih nyei nzung. Se benx wuov diuh, a'hnoi yie duqv mbuox laai wuov diuh se benx yie mbuo bieqc leiz-baaix dorngh nyei nzung. Benx Tin-Hungh nyei fuqv, ceix bun nyei fuqv wuov. O, Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. O, naaiv diuh nzung se dongh meih mbuo fiev, meih ganh fiev. Haaix dauh benx mbuo nyei guanh gu'nyuoz, haaix dauh benx fiev nzung nyei mienh dongh gauh liouc, mbuo se gorngv bun Tin-Hungh bun cong-mengh daaih gauh liouc weic fiev nzung naaiv bung. Se naaiv diuh nzung se benx yie caux Kuv Haic. O, meih caux Fu Haic fiev nor orqc. O, liuz aqv, hnangv naaiv nor, gauh camv dongh meih mbuo guanh zoux nzung nyei nor, haaix dauh dongh wuov benx fiev nzung nyei mienh? Yietc zungv nor, kungx maaih baaux nzung nyei, fiev nzung nyei mv nangc maaih. O, yietc zungv nyei baaux nzung nyei, gauh camv baaux nzung nyei. Mv baac gauh camv nor fiev nzung nyei mienh se benx meih ganh gauh camv orqc, meih fov meih ganh fiev. Yie caux Wanh Fuqv wuov, yie mbuo i laanh fiev gauh camv. O, meih caux Wanh Fuqv. O, meih caux Wanh Fuqv i dauh fiev gauh camv nor orqc. Ok. Hnangv naaic nor, dongh yiem meih mbuo jiez gorn taux ih zanc, jangx duqv deix nyei fai gorngv meih mbuo duqv zoux nzung, fiev nzung cuotv daaih mbu'ziex diuh aqv? Yietc zungv nor, yie mbuo ganh fiev nyei nor maaih 18 diuh. Maaih 18 diuh. Naaiv deix 18 diuh, haaix diuh dongh, deix 18 diuh haaix diuh dongh meih mbuo fiev daaih zoux cuotv daaih haiz gorngv mv haiz yie oix haic naaiv diuh nzung eix leiz yaac longx baaux daaih yaac kuh muangx liuz aqv, mienh yaac mangc camv jiex nyei. Hnangv nor naaic dongh wuov mbuo haiz oix jiex nyei wuov diuh nzung, haaix diuh nzung dongh mbuo nyei guanh oix haic zoux cuotv daaih nyei nzung? Yie mbuo oix haic nyei nzung se benx wuov diuh Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv wuov. O, Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv. Ninh ganh zoux jauv. Oix dangv jienv naaiv norm qangx mbuo aengx bungx ninh ganh zoux jauv wuov diuh nzung, dongh ninh mbuo oix nyei nzung orqc. Hnangv nor bungx ndaangc liuz dangh nqa'haav aengx maaih waac naaic oc. Tov bungx, hnangv nor mbuo mangc dangh naaiv diuh nzung, muangx dangh naaiv diuh nzung mangc gaax gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux daaih nyei oix haic. Hnangv nor mbuo fih hnangv nyei caux jienv muangx mangc gaax, mbuo yaac fih hnangv nyei oix. Mv baac mbuo ganh oix, nziemx mienh muangx oix. Oix nyei oix. Eix leiz yaac longx haic orqc, nzung nyei eix leiz yaac longx haic. Zien-zien nor mbuo oix bun ninh mbuo baaux naaiv mv baac mbuo buatc nor se internet nyei jauv mv nangc henv. Internet jauv nor bun ninh mbuo za'gengh baaux, mbuo za'gengh muangx yiem nza'baengx nor gauh kuh muangx haic. Se hnangv nor mbuo muangx diuh nzung ndaangc oc, mienh muoz aac. Yesu. Ziouv Yesu ganh zoux cien jauv, haaix dauh buangh nzengc waaic sic, mbuo dauh ninh ziouc haih duqv borqv Tin-Hungh. Bun daaih lorz Tin-Hungh zorqv zuoqv, oix mbuo yietc zungv mienh muoz, oix hnyouv sienx mbuo nyei Ziouv Yesu. cuotv nor fai? Tov zuiz, tov zuiz oc. Lauh deix mv haih qiex cuotv nor tov zuiz oc. Ok. Hnangv naaiv nor aengx jiez gorn gorngv siang oc. A'jang mbuo doqc mbuo mbenv deix nor daaih mv haiz. La'kuqv muangx gau nzung za'naaic la'kuqv nzengc hnyouv. Gorngv hnyouv mingh nzengc, gan jienv nzung mingh nzengc nor. Hnangv nor, zeiz lorqc, ga'kaeqv gorngv gox naaic la'kuqv naaic daaih zuqc hnangv nor zipv gaeqv. Gorngv gox la'kuqv yaac daaih zipv nyei mv bei, weic zuqc naaiv buangh mienh lunx mienh oc, buangh mienh lunx mienh. Laanh aav maaih ndo wuov, dauh Dorn Saan nor fai Dorn Saan Wienh nor, benx ninh gorngv, o, a'hneiv haic nor, ninh gorngv a'hneiv haic naaic. Maaih dauh, maaih dauh Tipv Laa nor, benx ninh gorngv nduqc fiev mbuo nyei nzaangc ninh mv hiuv loh. Fin-saeng mbuo ganh mangc, maaih dauh baav fiev mbuo deic-bung nyei nzaangc oc. O, hnangv naaic nor, ga'kaeqv a'jang wuov deix comment orqc gauh camv dongh ninh a'jang duqv doqc cuotv mingh liuz tiux fai guaaic nzengc nyei, ban njiec. Liuz gauh camv ninh gorngv a'hneiv haic orqc, a'hneiv haic, a'hneiv haic meih mbuo naaiv guanh mienh lunx duqv zoux nzung cuotv daaih gengh orn duqv hnyouv haic yaac kuv muangx haic orqc. Naaiv se dongh ninh mbuo yietc zungv fiev daaih bun taux meih mbuo oc. Naaiv dauh ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv yiem meih mbuo dauh dauh mienh lunx oc. Aengx bun jienv mai meih mbuo orqc, aengx bun jienv mai meih mbuo baac nzung. Liuz naaiv dauh ninh gorngv, o, zeiz nyei oc, yie mbuo muangx haiz orqc, muangx haiz za'gengh kuv muangx haic orqc. Laengz zingh camv orqc. Laengz zingh camv nor, naaiv dauh ninh duqv fiev daaih, maaih ziex dauh orqc, maaih naaiv Lai Bienh, Wuonh Lai ninh gorngv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc, meih mbuo mienh lunx mienh orqc. Naaiv dauh ninh gorngv, o, nzung kuv muangx gau, wuov meih mbuo faaux gu'nguaaic mbong wuov yaac nzueic gau orqc. Hnangv naaic nor, meih mbuo dauh dauh benx hnangv jangx gorngv Tin-Hungh nyei siang-mbuangz orqc, nzueic haic, nzueic haic nor orqc, dorn zieqv nzueic haic nor orqc, benx mbuo benx dauh dauh mbuo benx Tin-Hungh nyei, Yesu nyei siang-mbuangz orqc. Hnangv naaic nor, o, laengz zingh oc, a'jang meih mbuo fiev waac daaih orqc, wuov Zanh-Wangc Fin-Saeng fiev waac daaih mbuox maiv haiz waac oc. Orqc, hnangv nor laengz zingh. Laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo orqc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv jiu tong buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaic nor mbuo aengx duqv nzung yaac duqv muangx mi'aqv, view yaac duqv mangc mi'aqv. Hnangv nor mbuo aengx nzuonx daaih da'nqaang caux daaih aengx buangh naaiv deix mienh muoz orqc, caux ninh mbuo aengx gorngv deix waac. Dangh ninh mbuo, mbuo aengx muangx jienv gorngv jienv waac mingh, bungx jienv nzung muangx jienv mingh, yaac dangh mbuo aengx bun ninh mbuo baaux diuh baav nzung orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor aengx borqv jienv mingh. Meih mbuo zoux nzung nyei, a'jang gorngv orqc, zoux nzung nyei zoux duqv cuotv 10 lengh diuh, 18 diuh liuz, meih mbuo oix jiex naaiv diuh se dongh wuov Yesu ninh ganh zoux jauv liuz aengx wuov hnoi, fouv gorngv aengx maaih diuh nor gorngv bieqc hepc nyei gaengh wuov nor orqc, dongh i diuh meih mbuo oix. Mv baac 18 diuh nzung naaiv bungx cuotv haaix diuh dongh mienh mangc camv jiex liuz maaih mbu'ziex norm mbu'ziex mienh mangc? Se dongh wuov diuh Yauh Sing nyei nzung daaih sienx Yesu wuov diuh. Jiez gorn mienh mangc camv jiex, weic zuqc jiez gorn zoux. Jiez gorn zoux benx daauh diuh liuz mienh bieqc mingh mangc camv jiex. Yiem naaic taux ih zanc naaiv, 2018, 3 hnyangx aqv orqc. Maaih mbu'ziex mienh bieqc mingh mangc aqv, maaih mbu'ziex view duqv samx mangc deix nyei fai? Maaih mbu'ziex mienh bieqc mingh mangc fai? Duqv 177 waanc. Gorngv dorngc duqv 177 cin. 177 cin oc. 177. 177 cin. 177 cin. Orqc, 177 cin se gorngv yie funx dorngc naaiv daaih 170,000 orqc. 18 waanc gorngv mbuo gorngv hec hec nor, 18 waanc orqc. 18 waanc nyei dorngx dongh bieqc mingh mangc. Longx haic orqc, longx haic. Wuov, Mbuo suei deix dien gorx nyei orqc, gorx nyei zoux daaih 10 hnyangx mv baac mv maaih yietc dauh bieqc mingh mangc. Gorngv jatv deix dien orqc. Hnangv naaiv nor, ok, hnangv nor aengx da'nqaang bieqc daaih caux jienv meih mbuo jiu tong deix. Zoux nzung, haaix dauh maaih haaix nyungc gong-bou, haaix dauh mbienc haaix bung yaac zoux haaix nyungc buonc gong, ndaam haaix nyungc gong-bou. Yiem naaiv se maaih nor yietc zungv gong nor. Gorngv youz gorngv youz benx mienh hungh mienh mbu'ziex gong yaac youz ndaam nzengc. Caux jienv maaih Fu Haic benx wuov hnoi, youz gorngv mbuox keyboard nyei qiex wuov se benx Fu Haic zatv. Fu Haic zatv liuz aeqv, mv baac Fu Haic naaiv ih zanc yiem naaiv nor orqc. Tov zuiz, Waanc Fuqv fai Fu Haic nor. Mv zeiz, wuov fou gorngv i nor mbuox daaih naaiv gorx fiev jienv gorngv Waanc Fuqv nor, gorx hiuv duqv gorngv Fu Haic nor gorx lorz mv buatc yie haaix lorqc nor. Siang-mienh mv bei. O, siang-mienh mv bei, ok. Naaiv dauh gengh longx haic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh maaih zingh nyeic Fu Haic fai Waanc Fuqv, Waanc Fuqv dongh ninh zatv wuov keyboard orqc, zatv keyboard zatv nzung nyei qiex orqc, hnangv naaic nor. Liuz aengx oix jiu tong deix, ih zanc yie haiz gorngv orqc maaih buo dauh daanh sin nyei mienh lunx caux jienv orqc, maaih Naix Uv se dongh haaix dauh daaih yiem naaiv fai? Naix Uv. Naix Uv oix zuqc souv jiez sin daaih. O, Naix Uv aac, souv jiez sin daaih oc. Naix Uv wuov dauh se souv jienv gorngv waac, souv jienv gorngv waac. Naix Uv, meih duqv mbu'ziex hnyangx aqv ih zanc? Laengz zingh fin-saeng naaic taux yie naaiv duqv 18 hnyangx aqv. 18 hnyangx aqv. Muangx haiz nyei oc, muangx haiz nyei. Naix Uv, mv dauh ninh mbienc hnyouv bun mbuo, mv dauh naaiv ninh yietv, ninh nyei hnangv jangx gorngv, mbuo buatc ninh zoux duqv hnangv jangx gorngv longx jiex nyei jauv se haaix bung? Naix Uv, mbuo tengx jienv mangc, mbuo guanh naaic nyei, buatc Naix Uv ninh zoux haaix nyungc dongh ninh zoux daaih buatc longx jiex nyei wuov bung. Mbuo guanh yietc guanh zungv mangc jienv oc, se dauh gaax longx jiex nyei se haaix nyungc. Nyanc henv jiex fai? Naix Uv. O, Janx-Taiv gorqv-kaeqv muangx ninh mbuo nzung, diuh diuh nzung muangx nzengc. Yaac muangx ninh mbuo video gorqv-kaeqv se daaih jangx duqv ninh mbuo dauh dauh. Nzung ninh mbuo baaux nzung, ninh mbuo baaux nyei qiex naaic ninh mbuo mv hnangv la'guaih mienh la'guaih baaux, dauh baav naaic oix baaux mv baac mv haih baaux. Ninh mbuo nyei qiex naaic za'gengh yiem ndo wuov, yie mbuo gorngv yiem ga'sie cuotv daaih nyei qiex. Nor ninh za'gengh benx qiex, za'gengh baaux duqv muangx. Hnangv naaiv nor bun ninh gorngv, wuov mbuo doic mv gaengh duqv gorngv liuz, wuov gorqv-kaeqv gorngv, dongh gorqv-kaeqv duqv muangx duqv mangc daaih, m'naaic uv naaic baaux nzung nor kuh muangx haic. Hnangv nor tov m'naaic uv yiem naaiv norm ziangh hoc baaux yietc nqan bun yie mbuo muangx nqa'haav diuh yietc duqv dongh meih baaux liuz, yietv baaux liuz mienh, yietv baaux liuz mienh jienv naaic njormh nzengc wuov diuh. Eix leiz se kuh muangx haic nyei oc, kuh muangx haic. Muangx jienv oc. Ninh mbuo zuqc zatv keyboard tengx jienv deix fai? Mv zuqc oc. Mv zuqc ndaauv lorqc, yietc doqc nangv nangv nyei, yietc duqv nyei. O, duqv muonc muoz zuov dangh oc. Ih dangh betv zung ninh hnamv cuotv yaac ga'nziex deix. Benx hiuv. Ok. Nor nor wuov bun naaic uv zoux jienv hnyouv ndaangc liuz koi jienv nzung ndaangc mv benx hnyouv. Hnangv nor mbuo aengx mingh hiuv duqv yietc dauh. Hnangv nor naaic uv souv jienv daaih maaih i dauh naaic. Hnangv nor aengx naaic nernh nitv naaic nernh mv baac yiem naaiv nyei haic. O, naaic nernh mv duqv daaih naaiv orqc. Ok, hnangv nor mv benx hnyungv. Meih ni, meih duqv daaih naaiv nyei fai? Meih aac, meih mv baac tov souv jiez sin oc. Hnangv nor laengz zingh orqc. Meih ni, meih aac, meih duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Laengz zingh fin-saeng naaic taux yie oc, yie duqv 17 hnyangx. O, duqv 17 hnyangx aqv. Maaih i dauh naaic, maaih dauh naaic, mv dauh naaic uv mv baac naaic nernh wuov dauh mv daaih nor, liuz caux jienv meih. Hnangv nor mbuo guanh ni, meih ni, meih naaic ninh mbienc haaix bung jiex? Gorngv ninh muangx mv bei. Muangx mv bei. Eix leiz se meih naaic ninh yiem haaix bung dongh mbuo buatc ninh zoux duqv mbienc, zoux duqv guai, zoux duqv liouc, zingh nyeic nyei jauv orqc. Haaix zanc yietc nyanc jienv yiem fai haaix zanc yietc zorng jienv hmien mangc jienv gingx yiem fai, fai baaux nzung daaih yaac kuv muangx fai lengc jeiv ninh baaux nzung ninh yaac zoux jienv buoz nzueic haic fai, wuov nyungc eix leiz nyei, eix leiz se gorngv deix. Ei mbuo yiem naaiv, ei mbuo yiem naaiv buatc nor buatc ninh jienh nyei baaux nzung oc. O, jienh nyei baaux nzung orqc. O, naaiv dauh jienh nyei baaux nzung yaac baaux nzung kuv muangx nyei. Hnangv naaiv nor mv nzunc mbuo bun i dauh yietc dauh baaux diqv dien orqc. Wuov, naaiv wuov, lorz duqv buatc naaiv haic. Aav dangh meih mv baac aengx lorz diqv dien baaux diqv dien. Ok, hnangv naaiv yie mbuo mbenc jienv. Wuov naaiv gorngv, naaiv wuov gorngv ninh mv gaengh baaux weic zuqc mbuo mv gaengh zatv mba'nziu, mv gaengh zatv mbu'ndoqc nyei bun ninh. Mienh muoz zatv deix mbu'ndoqc nyei ndaangc, zatv deix mba'nziu bun ninh ndaangc oc. Ok, hnangv nor zatv camv deix, zatv camv deix. Ok. Naaiv mbuo juangc jienv muangx naaiv wuov baaux nzung oc. O. Yie tov baaux diuh yiem Daaux Kang Nzung juangc Yesu ninh ganh zoux jauv. Aengx juangc wuov diuh wuov. Ok, duqv nyei oc, duqv nyei. Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv, haaix dauh gan jienv ninh mingh, wuov dauh ziouc yaac maiv zuqc gamh nziex. Maaih orv sic daaih haeqv kuonx hnyouv, corc maaih lamh hnamv nyei dorngx, weic yie maaih Ziouv Yesu an yie hnyouv. Yie oix zuqc sienx dingc maaih gan Njoux Ziouv Yesu. Wow, ok, mienh muoz kuv muangx nyei fai? Kuv muangx nor zatv deix, meih mbuo mbaix buoz ninh mbuo yaac muangx haic. Hnangv nor zatv deix fungx deix biangh oc, fungx deix biangh. Lengc jeiv nyei dongh mbuo zoux dorn wuov deix, dongh mbuo zoux dorn wuov deix weic zuqc meih naaiv uv ninh benx daanh sin mienh orqc, mv gaengh maaih gorngv waac doic haic. Maaih mi'aqv. O, maaih, mv dungx fungx oc, mv dungx fungx biangh, zorqv siou biangh nzuonx nzengc aqv oc, siou biangh, mba'nziu mbu'ndoqc nyei yaac siou nzuonx nzengc aqv oc. Wuov, gorngv jatv deix oc, nor tov wuov, nzunc baav gorngv jatv deix nor tov mbuo guangc zuiz oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv uv gengh kuv muangx haic, jangx gorqv-kaeqv gorngv daaih nor gengh. Hnangv nor mbuo zatv deix mbu'ndoqc nyei fungx deix mba'nziu, fungx deix biangh oc, bun naaiv uv gengh kuv muangx haic, jangx gorqv-kaeqv gorngv ninh mbuo baaux gengh yiem wuov ndiev ga'sie cuotv daaih orqc, gengh qiex kuv muangx haic. Hnangv nor, meih ni, naaic ndaangc, meih ni maaih gorngv waac mienh nyei fai? Liuz aac, haa? Liuz aac, liuz haic nyei fai? O, mv maaih gorngv waac doic. Hnangv nor mbuo dongh mangc jienv nyei mienh zoux dorn nyei wuov deix fungx biangh fungx mba'nziu daaih camv-camv nyei oc. Fungx daaih, hnangv naaiv nor bun hnyouv qaqv meih. Hnangv nor meih aac, tov meih aengx baaux yietc nqanx nzung bun yie mbuo duqv muangx gaax. Mangc gaax meih oix baaux deix haaix diuh nzung bun yie mbuo duqv muangx. ไม่ได้ ไม่ได้ Naaiv ninh mbuo internet nangc henv mv bei oc. Tov zuiz mienh muoz, tov zuiz mienh muoz. Ok. Zuov dangh oc, zuov dangh. Yie mbuo nyei internet nangc henv. Ih zanc haiz, ih zanc haiz, ih zanc haiz nzuonx. Ok. O, haaix nor se ninh mbuo zuov jienv internet nzuonx daaih oc. O, nzuonx daaih oc, nzuonx daaih. Ok. Nzuonx naaiv gorngv yie oix bungx diuh ninh mbuo nyei nzung oc. Diuh nzung naaiv gorngv Yesu laengz siouc ganh siepv, yie doqc nangc cuotv. Yesu laengz siev ganh oc, Yesu laengz siev ganh. Ok. Hnangv naaic, ok. Bungx fai fai wuov bun a'meic mbuo baaux. Ok. A'meic aac, nor koi wuov, liuz aac, koi dangh maiv oc, koi dangh maiv liuz aqv, wuov guon jienv maiv nyei. Tov zuiz mienh muoz naaiv se gorngv mbuo daaih haaix nor live cuotv, daaih haaix nor zoux cuotv daaih maaih deix deix jauv nyamv nyei, mv zuqc mbenc, mv zuqc mbenc daaih nyei jauv. Ok. Meih aac, mbenc jangx fai? Fouv aac, fouv wuov maiv gaengh duqv koi oc, wuov koi dangh maiv. Duqv mi'aqv, duqv mi'aqv. Ok, duqv nyei oc. Meih aac, yie mbuo zuov jienv muangx meih nyei qiex. Yie duqv baaux diuh nzung hlo haic nyei en. Baaux, zuqc baaux. Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, cingx bun ninh nyei mbuo kouv faam betv meih taaih mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh lorz nyei en. Yie duqv baaux mba'naaiv muoc. Ok. Laengz zingh meih oc, mbuo mbaix deix mbuo bun meih oc. Laengz zingh oc, laengz zingh meih camv. Bun ninh baaux dorng yiem wuov YouTube oc. O, dangh mbuo koi yiem wuov YouTube oc. O, ninh damv haih yuqc nyei oc. O, ih muonz dangh mbuo oix zuqc hnangv nor lorz ga'naaiv daaih mborqv deix laan laan aapv mienh henv haic. Ok, nor laengz zingh meih oc. Nor mienh muoz laengz zingh oc, meih mbuo fungx deix mba'nziu, fungx deix hnyouv qaqv bun aqv meih oc, bun ninh zoux hnyouv qaqv. Laengz zingh oc, laengz zingh meih caux jienv naaiv aav dangh mbuo maaih maanc hoic deix m'jangc dorn oc, wuov ih hitv mbuo hoic deix sieqv dorn ndaangc. Ok, hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mingh. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei guanh gu'nyuoz oc, mbuo nyei guanh gu'nyuoz m'jangc dorn haaix dauh, haaix dauh dongh weic zuqc mbuo baaux nzung nyei qiex yietc dauh yietc dauh mv nangc fih hnangv. Gorngv haaix dauh nyei m'jangc dorn nyei qiex dongh yiem mbuo nyei guanh gu'nyuoz dongh benx, se gorngv ninh baaux liuz meih mbuo haiz gorngv, o, wuov dauh naaiv gengh qiex kuv muangx jiex wuov dauh nor, ninh qiex gengh gauh longx jiex wuov nyei nor, kuv muangx nyei gauh longx jiex wuov dauh, haaix dauh mbuo m'jangc dorn guanh? Yie hnamv daaih nor Jiem-Foux lorqc, zeiz haac. Naaiv aac. Oix. Yie ganh oc. O, yie ganh oc, ganh. Ok. Gorngv jatv oc, gorngv jatv lorqc. Aa nor. Yie mbuo naaiv yie mbuo guanh wuov dauh heuc wuov Zoih Mengh wuov. Ninh yiem naaiv nyei haac, Zoih Mengh yiem naaiv nyei haac. A'jang yiem, hitv yiem aqv. Aa, a'jang yiem hitv. Ga'nziex ninh biaux loh. Ok. Hnangv naaiv nor yie mbuo oix muangx deix dien Jiou Mengh nor orqc. Naaiv oc. Zuqc zuiz wuov internet mv nangc yaauc daaih wuov. Zoih mengh, o, zoih mengh orqc, zoih mengh. Internet mv nangc henv. O, internet mv nangc henv. Zoih mengh, zoih mengh, zoih mengh nyei m'sieqv dorn daaih nyei, sai daaih nyei. Zoih mengh aac, meih nyei laengz saeng mbungv daaih nyei fai mv daaih? O, zuqc tov zuiz mienh muoz, ninh internet mv nangc henv. Internet mv nangc henv, zuqc dangh oc mienh muoz, zuqc dangh. O, hnangv nor, mbuo zuov jienv ziangh hoc nor mbuo muangx zungv cingx daaih haaix dauh sieqv ninh gorngv oc, ninh gorngv ninh baaux nzung se ndau wuov hlo haic nyei en oc. Hnangv nor mbuo muangx diuh nzung ndaangc oc, zuov mbuo internet. Hnangv nor mbuo muangx diuh nzung ndaangc oc mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cing-fuqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz, laengz zingh Tin-Hungh loz-haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maaih maiv haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv, ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunv yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz-haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. zieqc nyei ga'naaiv bun Ziouv. Meih Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz meih goiv yiem. Tov mienh muoz bungx hnyouv muoz nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Meih Tin-Hungh maaih haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Siev guanh oc, bieqc oc. Mv diuh nzung, mv diuh nzung gengh kuh muangx haic oc, hlo haic nyei en, duqv muangx dorng buatc ninh mbuo mingh nqaapv fangx la'haaix yiem wuov ndoqv hlen yaac maaih, jiex mbong yaac maaih, ndon jauv-hlen yaac maaih, ninh mbuo za'gengh zoux duqv longx haic, se laengz zingh laah. Norm-norm dorngx da'faanh buatc lorz duqv zoux nzueic, zoux duqv cuotv bun mbuo mangc buatc nzueic njien-youh hnyouv nor, ninh mbuo gengh mingh lorz mingh ziux daaih bun mbuo duqv caux jienv buatc, gengh laengz zingh haic. Tin-Hungh yaac laengz zingh naaiv guanh orqc, naaiv guanh naaiv haengh jiu-baang baaux nzung nyei guanh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor a'jang duqv jiu tong deix gorngv, hnangv nor ninh mbuo m'jangc dorn ni haaix dauh dongh wuov baaux nzung daaih qiex gengh longx kuh muangx haic nor gorngv, duqv daaih mv dauh gorngv zoih mengh naaiv dauh aqv nor. Hnangv naaiv nor, hnangv nor yie mbuo oix muangx deix dien meih nyei qiex. Mangc gaax meih qiex baaux daaih orqc, hnangv haaix nor. Tov muangx oc. Zuov jienv, zuov jienv muangx. Laaix yie tov baaux oc. Yie baaux diuh gorngv Yesu daic weic mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh nyei Dorn, paaiv ninh nduqc Dorn, Yesu daaih teix mbuo zuiz. Yesu zuqc dingc daaih yiem mbuo ziepc nzaangc jaax, weic mbuo zuiz-mienh siou kouv ndamv mbuo nyei zuiz. Dorng yaac haac. O, nor mbuo laengz zingh oc, mbuo mbaix buoz bun naaiv dauh zoih mengh oc, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih liuz bun ninh oc, bun ninh zoux hnyouv qaqv, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei zingh nyeic se baaux nzung oc, baaux nzung daaih ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic nor bun ninh longc naaiv deix zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun daaih weic aengx zoux jienv naaiv deix nzung mingh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor laengz zingh, hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh wuov zoih mengh. Hnangv naaic nor mbuo aengx nzuonx daaih jiu tong deix orqc. Dangh mbuo maaih maanc mangc gaax aengx maaih qangx aengx jiu tong deix caux ganh dauh. Laengz zingh oc, zoih mengh aac. Hnangv naaic nor aengx nzuonx daaih naaic deix waac naaic zoux nzung nyei jauv orqc, zoux nzung nyei jauv, fouv aac, zoux nzung nyei jauv dongh meih mbuo duqv zoux jiex daaih orqc, haaix nyungc dongh benx aqc jiex dongh meih mbuo zoux nzung nyei? Zoux nzung nyei jauv yietc nyungc benx aqc jiex se benx dongh mbuo fiev nzung caux jienv zatv keyboard wuov se benx aqc jiex. Baaux zoux nzung fiev nzung nyei orqc, m'zing gorngv fiev nzung. Se gorngv yietc diuh nzung naaic mbuo longc ziangh hoc ndongc haaix lauh weic fiev naaiv nzung? Longc maaih diuh nor yietc norm leiz-baaix, gorngv kouv nyei nor i norm leiz-baaix yietc diuh. Maaih deix norm i hlaax nyeic yaac maaih oc. Diuh baav nor aqc duqv lorz waac nyei jauv. Hnangv nor naaic gaax mbuo nongc ziangh hoc mbu'ziex ndaauv dongh mbuo mingh nqaapv mv deix fangx nangh yiem jiex mbong gu'nguaaic la'haaix. Naaiv mbuo nongc nqaapv mbu'ziex hnoi, yietc hnoi ziangx fai nongc yietc norm leiz-baaix fai? Se gorngv mbuo yietc taaih naaiv maaih dinh nor, yietc hnoi, se gorngv maaih dinh nor zuqc longc i hnoi nyei ziangh hoc. Eix leiz se yietc diuh nzung nyei orqc. Yietc diuh nzung oix zuqc nongc, jangx wuov, Wan Fuqv gorngv oix zuqc maaih hnyouv nor lorqc, mv maaih. Mv maaih dinh, mv maaih dinh, mv maaih youh. Battery nyei orqc. Douz fai weic zuqc mbuo nqaapv fangx, nqaapv jienv fangx mingh nor ninh, ninh nyei sie wuov, ninh nyei sie jienv mingh. Ninh ndie nzengc fai nor mbuo yaac zuqc dingh orqc, hnangv naaiv nor. Hnangv nor gauh camv, meih mbuo i dauh wuov, Jiem Fouv caux wuov Wan Fuqv, meih mbuo i dauh benx fiev nzung nyei mienh. Fiev nzung nyei ziangh hoc naaic gauh camv meih mbuo longc haaix deix ziangh hoc dongh meih mbuo hnamv duqv cuotv nzung fai hnamv duqv cuotv nyei ziangh hoc liuz aqv, yiem haaix norm dorngx fiev, zueiz haaix ndau fiev? O, fin-saeng aac, naaiv se mv haih gorngv. Se gorngv mbuo zoux jienv gong hnamv buatc lorz mbuo yaac fiev jienv mingh aqv, zorqv an jienv laaic nor. Se gorngv lungh muonz zanc mbuo maaih ziangh hoc nor, mbuo yaac zorqv siou an jienv yietc douc yietc douc nyei nzung nyei waac, Ging-Sou nyei waac daaih lapv jienv laaic mingh nor. Hnangv liemh zeih zueiz jienv ndau nor, mv daaih zoux mv ziangx, zuqc longc ziangh hoc ndaauv nyei zoux yie binc zoux gong yie binc fiev nyungc wuov. Mv maaih ziangh hoc yaac zoux nyungc wuov. Naaiv se wuov Wan Fuqv nyei za'eix. Hnangv nor Jiem Fouv ni, Jiem Fouv ni, Fouv ni. Yie yaac fih hnangv nyei lorqc. Maaih deix ziangh hoc nor mbuo maaih deix mingh zoux jienv gong mbuo yaac hnamv duqv buatc aqc dorn mbuo aengx zuqc fiev an jienv điện thoại nzuonx daaih mbuo aengx zorqv daaih borqv jienv. Wuov, cauv jienv jaux mingh, hnamv cuotv nor guangc jienv wuov orqc, mv zouv aqv. Wuov douz an jienv wuov liuz mingh fiev orqc, fiev nzuonx daaih jaux jienv naaic douz jieqv nzengc nyei orqc. Hnangv naaiv bun cing gorngv, gengh jien mbuo ov gorngv ih hnoi yie kungx aqv, yie oix zueiz njiec norm hnoi yie mv mingh haaix ndau, yie zueiz njiec longc ziangh hnoi zueiz jienv fiev, fiev nzung hnangv. Nzunc baav naaic hnangv naaic mbuo zueiz njiec mv baac lorz mv duqv waac, lorz mv duqv nzung fiev, maaih nyei fai hnangv naaic? Gorngv mbuo guangc gong nor mbuo, yie dangh nor mbuo hnamv cuotv lorqc. Borqv daaih mv horc. Weic zuqc naaiv nor mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo zuqc daux gaux cingx daaih lorz duqv buatc nzung nyei eix leiz daaih gapv. Gorngv mbuo mv bangc Ziouv nor mbuo fiev mv duqv cuotv nzung oc. Naaiv gengh hnangv nor mbuo bun mbuo yaac hiuv duqv dongh oix fiev nzung nyei wuov deix mienh oc, yaac duqv deix wuov Jiem Fouv caux wuov Wan Fuqv nyei za'eix daaih oc. Mv zeiz gorngv, o, ih hnoi yie oix zueiz njiec ziouc fiev nzung fiev taux duqv yietc diuh. Hnangv nor ninh mbuo hnamv maiv cuotv oc, fiev daaih nor nqorngv mun nqorngv haih mbaaix aqv. Mv baac hnangv ninh i dauh gorngv nor, geh jienv qiex ndortc mingh, haiz hnamv duqv cuotv nzung nor, dingh jienv aqv, dingh jienv aqv, gapv deix fiev aqv orqc. Hnangv naaic nor, yiem wuov ndeic zoux jienv gong orqc, zoux jienv gong mv baac yietv hnamv cuotv nor, zorqv porng zorqv nzuqc wuov an njiec ndaangc orqc. Hnangv naaic nor, wuov auv heuc nzoux lui-houx, nzoux jienv lui-houx mingh, hnamv cuotv nzung nor, zorqv lui-houx guangc jienv wuov, auv hemx mv baac binc nor orqc, zorqv lui-houx guangc jienv fiev nzung ndaangc. Naaiv se ninh mbuo nyei za'eix orqc. Hnangv nor gorngv taux wuov, hnangv nor maaih za'eix maaih cong-mengh fiev duqv cuotv nzung yaac fiev duqv nzung camv. Hnangv naaic nor meih mbuo oix fiev nzung nyei mienh haih mingh caux naaiv deix i dauh jiu tong deix oc. Jiu tong ninh mbuo yaac haih jiu tong njaaux deix meih mbuo orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh. Hnangv naaic nor aengx borqv jienv a'jang ninh gorngv nor orqc, maaih i dauh da'yietv fiev nzung nyei jauv yaac aqc nyei liuz aqv, da'nyeic zatv keyboard nor orqc, zatv keyboard wuov dauh, zatv dan baa fai zatv keyboard, Wan Fuqv orqc, meih benx zatv nyei, diuh diuh meih haih zatv nzengc fai maiv haih? O, se gorngv bieqc kouv nyei nor, yie mv gaengh haih taux kouv ndongc haaix. O, bieqc ndo deix nor meih maiv nangc haih orqc. Weic zuqc yie mv gaengh duqv hoqc hiuv camv. O, hnangv naaic nor bun cing gorngv zatv naaiv deix jauv yaac benx yietc norm gong dongh aqc nyei nor oc, aqc nyei. Ok. Hnangv nor bun mbuo hiuv, hnangv nor mbuo hiuv gorngv ninh mbuo zoux cuotv yietc diuh nzung naaic, mv baac mv zeiz hungh hec oc, aqc nyei oc, aqc nyei. Wuov, aengx naaic deix dien, bun naaic deix dien, naaiv deix yietc guanh dongh mbuo yietv ziux fangx nyei ziangh hoc, ziux fangx nyei mienh nor, dongh yie buatc cuotv gorngv yie jangx dorngc nor, wuov Wanc Fuqv zeiz nyei fai? Wanc Fuqv meih ziux fangx nyei mienh fai? Maaih ziex nzunc nor yie yaac ziux fangx, benx ziux fangx nyei mienh. Wuov mba'hnoi yie buatc nor, dongh yie mangc norm nor, dongh mbuo yiem ndau jauv-hlen, dongh zoux la'bieiv an jienv wuov, buatc meih nyei norm mbuoqc ziux fangx, ziux fangx nyei wuov. Naaic deix dien naaic benx yietc zeiz fai wuov naaic, dongh meih mbuo ziux fangx nyei ziangh hoc oc, mbuo hnangv nor daaih naaic gapv lorqc dongh wuov, weic zuqc ging-jien baaux nyei ziangh hoc naaic, meih mbuo baaux yiem haaix norm dorngx siou nzung, siou nzung nyei ziangh hoc? Yie siou nzung nor, yiem naaiv oc, yiem naaiv leiz-baaix biauv oc, leiz-baaix dorngh naaiv. O, daaih longc norm ga'naaiv, ih hitv mbuo gorngv jienv waac norm ga'naaiv fai? Zeiz aqv. Baqv bieqc yiem wuov điện thoại fai wuov computer lorqc? Zorqv bieqc computer oc. O, baqv bieqc computer liuz. Taux jienv norm naaiv. O, borqv bieqc naaiv norm ga'naaiv daaih liuz, ok. Liuz aqv, dongh meih mbuo mingh ziux fangx naaic, la'guaih morngx nzuqc baengx a'njaaux hnangv orqc, morngx nzuqc baengx gan jienv nzung mingh hnangv, norm ziangh hoc mv maaih nzung mv longc qiex orqc. Longc nyei laac, mv baac longc nyei mv baac nyapv nqaai hnangv. Nyapv nqaai hnangv orqc, nyapv nqaai hnangv. Nyapv nqaai. Mv baac eix leiz se mbuo ganh baaux mv baac deix qiex naaic mbuo mv longc nyei maah orqc, mv longc. Longc, longc deix qiex mbuo longc dongh mbuo nyei naaiv zorqv daaih nyei. O, aqc nyei fai? Weic zuqc nzunc baav mbuo baaux nzung liuz wuov dauh mienh dongh ninh mingh ngapv morngx nzuqc baengx nyei huaav mbong gu'nguaaic orqc, baaux wuov, liuz nqa'haav mbuo dorh daaih hietv wuov kang ninh nyei nzung wuov aqc nyei fai? Norm deix jauv. Maaih deix oc, jiez gorn mv gaengh zoux guen norm haiz aqc deix, an daaih mv horc ninh nyei nzuih baengx morngx nyei jauv liuz, se gorngv zoux daaih guen deix nor liuz, hiuv liuz nor hungh hec aqv. Duqv nyei. Hnangv nor hiuv duqv ninh za'eix hungh hec ziouc gauh mbienc deix. Hnangv nor aengx borqv jienv mingh yiem mbuo nyei mv deix mienh haaix dauh dongh wuov mbuo ziux fangx nyei ziangh hoc fai dongh nyaiv haic nyei orqc, ziux fangx nyei ziangh hoc wuov, ziux liuz aengx ziux morngx liuz nzuqc baengx morngx wuov faaux jiex mbong mingh, haaix dauh dongh wuov yietv mangc gorngv taaix ziux liuz nyaiv haic, haaix dauh benx dauh fai? Maaih dauh nyei. O, haaix dauh oc, haaix dauh? Supv mbuo mbiuv mbuo mangc gaax haaix dauh. Mbuo mangc dauh mbuo. O, nqa'haav nqaang wuov dauh wuov haah. Mingh huaang buoz wuov. O, mangc nor hiuv oc, weic zuqc ninh bingx jienv nqa'haav nqaang jiex oc. Oix zuqc daaih fatv deix. O, mv benx hiuv hnangv naaic nor, weic zuqc ninh nyaiv bun ninh yiem jienv naaic aqv. Hnangv nor nzunc baav oc, oix zuqc hnangv nor gorngv cuotv liuz aengx hnangv nor seix liuz aengx seix, seix liuz aengx seix, ndongc haaix lauh nzunc baav dongh meih mbuo ziux wuov nqanx oc, ziux nongc duqv oix zuqc ziux ndongc haaix lauh nzunc baav? Camv se taux biaa nzunc hnangv. O, camv taux biaa nzunc hnangv oc. A'jang gorngv wuov m'jangc dorn nyaiv, hnangv nor m'sieqv dorn ni, m'sieqv dorn naaiv mv nangc nyaiv haic. Duqv daaih mbenc ziangx oc, mbuo mv gaengh duqv zorqv điện thoại mv baac daaih zuov ziangx ga'deix ga'deix aqv. Mv deix m'sieqv dorn wuov deix ni haaix dauh gauh nyaiv jiex dongh nyaiv nyei, nyaiv gorngx nyaiv điện thoại nyei. Meih hnangv, wuov dauh daanh sin wuov. O, a'meih wuov haah. O, zeiz nyei oc, jang heuc ninh cuotv daaih mba'nzung nor, buatc ninh wuov mba'nziu, mba'nziu haaix yuqc, mba'nziu haaix yuqc aqv. Ok, nor laengz zingh. Hnoi hiuv duqv wuov dongh yie ei dongh yie duqv zipv fienx daaih, วันจันทร์ nyei m'sieqv dorn, haiz gorngv Thư ninh mv zeiz mbuo Iu-Mienh nor orqc, mv baac ninh benx haaix nyungc, benx haaix nyungc fingx? Zeiz mbuo Iu-Mienh nyei mv baac ninh mbuo longc Janx nyei mbuox. Orqc, benx Iu-Mienh nyei orqc, longc Janx nyei mbuox nyei orqc. O, tov zuiz, tov zuiz, hnoi yie zipv fienx dorngc mingh. Laaic duqv gorngv Thư se mv zeiz mienh. Orqc, mv deix mienh. Benx mienh, yie mbuo funx mienh benx mienh nyei oc, Thư aac. O, mienh orqc. Ok, hnangv naaiv nor mbuo benx Iu-Mienh, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv nor yie aengx borqv jienv aengx mingh jiu tong deix dien liuz dangh gorx-kaeqv aac, gorx-kaeqv maaih hnyungv naaic nor dangh aengx bun deix qangx gorx-kaeqv. Hnangv nor gorx-kaeqv maaih deix hnyungv oix nqenx bieqc naaic gaax dongh wuov gorx-kaeqv dongh ndau wuov maaih diuh nzung heuc ndau wuov mangc taux mbuo nyei sienx diuh naaic benx mbuo nyei nzung zeiz saah? Mangc taux mbuo nyei sienx. Hnangv daaih mv zeiz. Mangc taux meih mbuo, ih buatc hnangv gorngv mangc taux meih mbuo nyei. Zeiz hmuangv doic nzung nyei. Zeiz hmuangv doic nzung. Ih buatc dongh ndau wuov dongh cingx jangv nanv buoc wuov deix i hmuangv baaux mv zeiz? Mv diuh nzung naaiv dongh ndaangc wuov buangh Lai Jiem fin-saeng mbuo yiem ndiev domh mungv wuov daaih nzunc dongh hmuangv doic mbuo wuov buangh laaix zorqv duqv diuh nzung daaih liuz yie mbuo longc diuh nzung. Laaix mv zeiz benx mbuo nyei nzung oc, laaix se benx yiem naaic bung nyei nzung daaih oc. Ih zanc mbuo caux yie naaiv. Yie oix bun deix i dauh cuotv deix ndaangc duqv nyei fai? Daaih oc. I hmuangv za'gengh buatc mbuo maaih nyungc zeiv longx, dongh deix i dauh lorqc, i hmuangv, mbuo za'gengh bun mbuo zueiz jienv caux mbuo gorngv dien waac lorqc. Laengz zingh fin-saeng mbuo oc, mbuo duqv buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh, laengz zingh. Yie buatc mbuo i hmuangv maaih i dauh dorn, maaih dauh dorn caux maaih dauh sieqv zeiz fai? I dauh dorn liuz, i dauh dorn liuz oc, i dauh dorn liuz oc. I dauh dorn liuz, fin-saeng aac. Mbuo baaux diuh nzung yie mangc, yie mangc liuz ninh hnangv gorngv benx yietc diuh gouv. Mbuo mv zeiz gorngv daan baaux nzung hnangv, ninh benx hnangv gorngv benx yietc diuh gouv gorngv, gorngv taux mbuo i hmuangv jiez gorn hnangv haaix nor lo haaix, maaih fu'jueiv butv baengc lo haaix, yaac sin jorm yaac tengx jienv sortv sin haaix, yie mangc liuz mbuo mueiz haih cuotv nyei. Mbuo mueiz haih cuotv nyei. Naaiv daaih yie tov bungx mbuo i nzung cuotv oc, yie naaiv daaih bungx mbuo i hmuangv nzung cuotv, mv baac ih zanc nor tov naaic taux mbuo i hmuangv, i hmuangv ndaangc. Laaix daaih maaih hnyouv naaic meih gunv bieqc naaic deix i hmuangv yie buatc hnamv doic nyungc zeiv longx. Mbuo i hmuangv dorng jaa daaih mbu'ziex lauh? Yie mbuo i hmuangv dorng jaa yiem 2016 daaih oc. Yiem 2016 oc. 2016, duqv 20, 21, 5 hnyangx nyei dorngx oc. 5 hnyangx. 5 hnyangx nyei dorngx oc. 5 hnyangx mv baac buatc mbuo corc hnamv doic la'haaix, buatc mbuo nyei zoux nyei nyungc zeiv yie wuov yie buatc za'gengh buatc hnangv gorngv orn hnyouv haic. Yie mv daan orn hnyouv, buatc orn ziex dauh mienh nyei hnyouv. Laengz zingh. Naaiv gengh laengz zingh taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie mbuo i hmuangv oc. Laaih maaih deix hnyouv naaic taux mv deix i hmuangv fai? Yie naaic naaiv se naaic deix mv baac wuov naaic jangx jien nor yie mv nangc haih naaic, naaic nyienz deix naaic jatv deix hnangv lorqc. Wuov Thư aac, wuov วันจันทร์ ninh yiem wuov baaux nzung nyei ziangh hoc ninh zoux duqv gaam, zoux duqv hnamv gorx, gengh jien nqa'haav yiem jauv ninh mv baac hnangv naaiv nor zoux nyei fai mv zoux nor mbuoqc gorx gorx oix njaaux daaih ninh nor. Za'gengh ei hnangv doix ndau yie mbuo ziux faaux fangx wuov orqc. Ninh yiem jauv yaac hnamv yie nyei. Yie yaac hnamv ninh. Liuz aeqv, wuov maaih njuov nyei ziangh hoc nor, i dauh nzaeng jienv nyanc oc, yietc dauh gorqv-kaeqv mangc wuov video hnangv naaic nor. Zeiz nyei, zeiz nyei, ninh mbuo nzaeng jienv nyanc. Dangh mbuo buatc lorqc. Zoux hnyungv gorngv, zoux hnyungv wuov buatc zoux gorngv wuov วันจันทร์ jaic nzengc wuov Thư caangv nyanc nzengc weic. Hnangv naaiv nor aengx jiu tong deix dien naaic meih mbuo i dauh duqv hiuv doic, duqv hnamv doic, mbuo juangc laangz juangc jiu-baang fai? Juangc laangz juangc jiu-baang. Yie se yiem baeqc norm jiu-baang daaih naaiv zoux nyaam orqc. O, yiem ganh norm laangz daaih naaiv zoux nyaam. Wuov haaix dauh, mbuo mienh waac haaix nor gorngv, haaix dauh mingh corngv haaix dauh ndaangc. Se yie oc. วันจันทร์ oc. วันจันทร์ corngv ninh ndaangc. วันจันทร์ meih weic haaix diuc mingh corngv ninh? Meih buatc ninh hmien, meih buatc ninh fangx zeiv, buatc o, naaiv dauh sieqv yie se, yie oix daaih longc zoux auv, yie longc zoux nyei guaax maa. Liuz meih ziouc mingh corngv ninh fai nor? Buatc liuz ninh yaac maaih Tin-Hungh fai nor? Meih weic haaix diuc meih hnamv ninh, corngv ninh, tov ninh dorng jaav? Dongh wuov nor, dongh wuov yie nyei hnyouv nor, yie kungx hnamv taux mienh fangx hnangv. Mienh fangx. Buatc gorngv tui ninh gengh hnangv nor. Nzueic nyei. Nzueic nyei. Gengh nzueic nyei. Hnangv nor tui ni, tui dongh wuov วันจันทร์ corngv meih, meih buatc o, dauh dorn gengh oix, yie oix fai wuov, mangc daaih daaih mv oix fai, meih buatc ninh nor, ninh corngv meih. Jaax ndaangc meih yie mangc taux ninh sienx Ziouv Tin-Hungh orqc, mangc taux ninh sienx fim Ziouv, liuz weic taux ninh nyei fangx orqc, zoux bun yie oix ninh. O, mbaix buoz bun dangh oc. Mienh muoz, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mbu'ndoqc nziu bun naaiv deix naaiv doix oc. วันจันทร์ caux tui gengh longx haic, tui ninh nyei gorngv nyei nyungc zeiv ninh gorngv buatc วันจันทร์ sienx Ziouv, ninh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Sieqv aac, mbuo yietc zungv sieqv, dongh zoux sieqv nyei mienh, yie naaiv mangc nyei mienh hnamv daaih gauh camv daaih mv maaih sieqv fai? Se gorngv maaih sieqv, oix zuqc hnangv tui nor oc, lorz yietc dauh m'jangc dorn zoux nqox fai dorng jaa, oix zuqc bun wuov dauh m'jangc dorn ninh maaih Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Naaiv benx da'yietv dongh mbuo oix zuqc ginv, mv zeiz mangc hmien fangx ndaangc oc, mv zeiz mangc ninh mbuo nyei wuov jaa-dingh jaa-ndiev ndaangc, mv baac oix zuqc mangc gaax wuov dauh dorn dongh yie oix longc, oix dorng jaa, oix dorh daaih zoux nqox, ninh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei fai, ninh sienx Tin-Hungh nyei fai. Tui meih gengh ginv duqv horpc haic aqv oc. Mv gunv ninh hmien fangx mangc liuz nzueic nyei lorqc, meih yaac ginv horpc. Ninh aengx gauh nzueic weic haaix diuc? Ninh maaih Tin-Hungh yiem jienv ninh nyei maengc, yiem jienv ninh hnyouv. Ninh nzueic fai maiv nzueic nyei da'faanh mangc ninh maaih Tin-Hungh, yie oix aqv. O, mienh muoz, nor aengx zatv mbu'ndoqc nyei, zatv mbu'ndoqc nyei bun camv nyei. Meih gengh koi haic, meih gengh haih ginv haic wuov dauh. Naaiv gengh, naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun yie hiuv duqv taux ninh. Naaiv bun cing gorngv zeix haic, tui aac, zeix haic mbuo, mbuo kungx longc hmien fangx hnangv nor, nzunc baav mbuo hmien fangx nzueic mv baac hnyouv waaic maaih camv. Lengc jeiv dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh fai mv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo guaix zoux baac mv baac lengc jeiv nyei dorn dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, zoux sieqv wuov deix mbuo mv dungx ba'laqc ginv hmien fangx camv oc, mv baac zuqc ginv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei fai orqc. Hnangv naaic nor, mbuo haih hnamv doic, ninh mbuo yaac haih hnamv mbuo, haih goux mbuo. Hnangv a'jang tui gorngv nor, yiem wuov baaux nzung cuotv nyei ziangh hoc gengh hnangv naaic nor hnamv, yiem biauv yaac gengh hnangv naaic nor zoux cuotv daaih. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh weic naaiv doix orqc, laengz zingh oc weic วันจันทร์ caux tui oc, laengz zingh yaac laengz zingh weic mbuo naaiv norm hmuangv doic yaac meih mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yaac maaih i dauh dorn aeqv, yaac gauh longc jienv jiex hnamv doic hnangv naaiv, naaiv goux longx meih mbuo hmuangv doic oc, goux longx meih hmuangv doic, hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz hnamv doic, yietc liuz hnamv doic. Zeiz nyei lorqc nzunc baav nqa'haav laai naaic, norm-norm hmuangv doic nor da'maaih da'hauv, da'hauv se hiuv nyei haic, nzaeng jaax, gorngv waac nzunc baav nzaeng jaax, mbuo i doic mv baac maaih nzaeng jiex jaax nyei fai? Maaih nyei oc, fin-saeng aac. Maaih nyei oc. Naaiv se benx pou-tong nyei jauv. Wuov, mv gunv hnangv gormx mv baac naaic gaax nzaeng jiex jaax nyei maaih nyei lorqc, maaih nyei. Mbuo doix-doix nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv doic haih nzaeng jaax, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nor haih bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, mbuo zoux nyei nqa'haav mbuo haih laanh guangc zuiz bun laanh, laanh aengx nzuonx daaih orqc, juangc jienv naaiv gengh longx haic. Weic zuqc se gorngv naaic liuz gorngv haaix norm hmuangv doic dorngx jienv jaa mv nzaeng jiex jaax se maaih i nyungc, hiuv nyei haic, benx haaix nyungc se ninh nqox normh ndung, ninh auv haih gorngv waac, haaix nor ninh mbuo i muoz haih nzaeng jaax. Haaix nor norm nzaeng jaax. Haaix nor laengz zingh oc, laengz zingh. Dangh mbuo aengx tiuv benx diex doic nor mbuo muangx dangh ninh mbuo i hmuangv nyei nzung ndaangc orqc. Ok, hnangv nor mbuo aengx laengz zingh weic naaiv deix i hmuangv duqv taan deix mbuo nyei zingh ginx liuz aqv. Hnamv daaih mbuo maaih qangx, maaih cai-doix wuic, maaih cai-doix wuic nor mbuo haih buangh doic yiem cai-doix wuic. Hnangv nor ga'haav mbuo muangx dangh ninh nzung oc. Hnangv nor mbuo muangx dangh ninh mbuo i hmuangv nzung oc. Ok. Mangc taux mbuo nyei mienh cai jiex daaih, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo duqv namx doic daaih lauh, mbuo nyei hnamv yietc liuz maaih tiux. Mbuo duqv juangc maengc juangc yienc norm sic, nduqc dangh hnangv jiex daaih qiex hnyangx, jangx zuqc mbuo lunx nyei ziangh hoc, corc jangx janx yiem hnyouv yietc liuz. Maaih gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maaih gunv buangh kouv fai maaih njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ganh ceix bun. Hnamv taux mbuo nyei mienh cai jiex daaih, mbuo nyei hnamv corc se maiv zauv. Yie corc se za'gengh hnamv meih, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei naamh. Yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, ceix meih daaih caux yie puix seix. Yie buangh hnyouv duqv meih zoux doic, laengz zunc hnamv bun meih ganh hnangv. Mbuo duqv gamh doic yiem Ziouv nyei hnamv, maaih bungx ndorn mbuo laengz nyei waac. Tov Tin-Hungh ziux gauh jienv mbuo, bun mbuo hnamv yietc liuz yietc seix. Maaih gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maaih gunv buangh kouv fai maaih njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ganh ceix bun. Hnamv taux mbuo nyei mienh cai jiex daaih, mbuo nyei hnamv corc se maiv zauv. Yie corc se za'gengh jiex daaih. Mbuo nyei hnamv corc se maiv zaangc. Yie corc se za'gengh hnamv meih, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh zoih nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maiv njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ganh ceix bun. Nor mbuo sekv oc, wuov nzung lamh dorngx mbuo aengx bieqc. Diuh nzung nyei pou yaac kuv muangx, nzung nyei eix leiz yaac za'gengh yaauc. Ninh mbuo i hmuangv za'gengh buatc za'gengh nzueic, zoux sic zoux duqv nzueic oc. Zoux duqv hnangv doic nyei za'gengh buatc maaih nyungc zeiv longx. Gengh hnangv a'jang gorx-kaeqv gorngv nor oc, naaiv deix i dauh oc, Wanh Zanx caux Thư oc, ninh mbuo zoux nyei fangx zeiv za'gengh longx haic, nzueic haic. Hnangv a'jang Thư gorngv nor, ninh mbuo mv zeiz zoux cuotv daaih hnangv, mv baac yiem wuov hmuangv doic yaac maaih naaiv nyungc nyei fangx zeiv yiem ninh hmuangv doic gu'nyuoz. Naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz aeqv, ninh mbuo dorh naaiv deix cai-doix nzung baaux yaac jangx taux orqc, yiem 2018 wuov mbuo maaih wuic yiem ndiev hnangv nor yaac duqv caux jienv bieqc wuic gengh longx haic. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov Wanh Zanx caux Thư dongh meih mbuo baaux naaiv diuh nzung daaih orqc, zoux nyei nyungc zeiv yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv meih mbuo nyei guanh tengx jienv zoux naaiv deix nzung ziux cuotv gengh orn duqv hnyouv camv haic orqc. Hnangv naaiv nor, wuov gorngv ei zoux nyungc wuov Wanh Zanx nyei nyaah mborqv bieqc gu'nyuoz mi'aqv, jangx wuov Thư nyanc nzaeng ขนม nyanc ba'laqc nyanc duqv seix zong zuqc meih nyaah jienv naaic. Mv nangc baengh orqc. Gorngv duqv ba'laqc seix, gorngv duqv ba'laqc seix. Gorngv janx hnangv oc, gorngv janx, gorngv waac. Maaih mienh fiev njiec naaiv camv haic oc, ninh mbuo gorngv za'gengh buatc mbuo i hmuangv za'gengh baaux nzung longx, za'gengh hnamv doic haic, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic nor. Maaih mienh fiev njiec naaiv, ninh mbuo fiev benx nduov Meiv Guoqv nyei nzaangc, yaac fiev benx ninh mbuo Janx-Taiv nzaangc, daaih mbuo mv hiuv duqv deix naaic. Naaiv gauh kaeqv naaiv dauh ninh gorngv, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv oc, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo i hmuangv orqc, yietc liuz hnamv doic yiem Ziouv oc. O, longx haic orqc. Liuz naaiv dauh ninh gorngv, maaih dauh fiev nduov Meiv Guoqv nzaangc ninh mv baac za'gengh buatc mbuo i hmuangv, ninh mbuo tov Ziouv ceix bun fuqv bun mbuo i hmuangv maaih qaqv henv jienv mingh oc. Liuz naaiv dauh ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo i hmuangv oc. Hnamv lengc jeiv nyei mv zeiz i hmuangv wuov Wanh Zanx caux Thư hnangv, mv baac dongh mbuo nyei mienh lunx guanh orqc, dongh mbuo zoux nzung nyei guanh, doix-doix bun meih mbuo maaih nyungc zeiv longx cuotv daaih hnangv dongh meih mbuo zoux cuotv yiem YouTube, yiem wuov nzung nyei ziangh hoc orqc. Yaac sienx dingc gorngv meih mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz mbuo haih maaih naaiv nyungc hnamv laanh bun laanh orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh ziouc tov Tin-Hungh ganh goux jienv meih mbuo norm-norm nyei hmuangv doic orqc, dongh meih mbuo duqv juangc jienv zoux gong cuotv daaih. Hnangv naaiv nor gauh kaeqv mbuo aengx da'nqaang daaih deix dien liuz aqv. Deix hnamv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac aav lamh zunc jienv mingh, mbuo hnamv daaih aengx maaih ziepc nyeic buon nyei dorngx taux 10 norm mbuo daaih zuqc dingh aqv orqc. Hnangv naaiv nor wuov, a'jang meih mbuo a'loc faaux wuov norm mbong ziux fangx, wuov norm mbong nzueic haic, wuov norm mbong heuc nyungc lorqc wuov fouv aac? Haiz mienh gux gorngv jiex liuz mv jangx aqv. O, hnangv naaiv nor, dinh nzunc maaih qangx daaih maaih maanc mbuox orqc. Hnangv naaiv nor liuz aqv, aengx wuov, hnangv naaiv nor, wuov, lengc jeiv nyei se gorngv mienh muoz oix bieqc mingh mangc meih mbuo, ninh mbuo oix zuqc bieqc haaix norm dorngx fai fiev haaix nyungc mbuox weic bieqc mingh mangc? Yiem YouTube fai Facebook? Yie mbenc jienv ninh mbuo nyei YouTube fai hnangv nor yie bungx cuotv oc laah, yie bungx cuotv deix ninh mbuo nyei wuov YouTube bun mienh muoz duqv muangx duqv mangc orqc naaiv. Naaiv se benx ninh mbuo nyei YouTube oc. Yie zatv gan jienv lauh haic aqv. Yie zatv gan jienv lauh aqv. Naaiv mienh muoz duqv buatc ninh mbuo nyei nzung camv nyei orqc, ninh mbuo nyei nzung camv nyei. Se gorngv meih mbuo, mbuo gunv bieqc mingh mangc oc, ninh mbuo nyei ndo wuov hnangv gorngv ninh mbuo nyei channel orqc, ninh mbuo hnangv naaiv nor, อาจารย์ benx studio naaiv. Se gorngv mbuo nqaapv jienv fangx maah, se gorngv liemh zeih jangx duqv naaiv zatv jienv fangx. Liuz nor zatv gan jienv orqc, ndo wuov subscribe orqc, zatv gan jienv. Yie naaiv zatv gan jienv yaac zatv jienv wuov norm ndo wuov, mbuo mienh waac link, zatv jienv norm link, zatv jienv norm link liuz nor, haaix zanc ninh mbuo maaih siang-nzung yietv bungx cuotv nor, daaih taux mbuo, mbuo duqv buatc aqv. Tov dauh dauh cingx zatv gan jienv ninh mbuo nyei ndo wuov channel oc, zatv gan jienv ninh mbuo YouTube. Naaiv mbuo se gorngv mbuo yie naaiv nor, mbuo muangx diuh baav nzung yie zorqv daaih hnangv, zien-zien ninh mbuo maaih nzung camv nyei. Mbuo mangc naaiv ninh mbuo nzung za'gengh camv nyei. Yie buatc ninh mbuo zoux nyei za'gengh yaauc nyei. Gorqv-kaeqv naaiv yiem wuov YouTube nor fai ih zanc dongh wuov? Yiem YouTube heuc naaiv norm mbuo heuc wuov fouv aac, heuc haaix nyungc? 恩光 nor fai? Aengx Guang. Naaiv mienh heuc ninh zoux Gorx Guang. O, Gorx Guang, Aengx, o, Aengx aac. Aengx Guang, Aengx Guang aac, Aengx Guang aac, studio nor. Hnangv nor meih mbuo oix bieqc mingh mangc nor, meih mbuo mborqv naaiv deix nzaangc oc, dongh wuov jang Kaeqv Fuqv fin-saeng duqv faaux jienv orqc, Aengx Guang studio nor wuov liuz meih mbuo ziouc duqv buatc. Hnangv nor nor yie ih muonz yaac oix zuqc tov bieqc mingh subscribe liuz gan jienv meih mbuo oc, mangc jienv meih mbuo zoux yietc dauh mbuo nyei FC oc, zoux yietc dauh mbuo nyei naaiv haengh jiu-baang nyei baaux nzung guanh nyei FC, mangc meih mbuo nzung gengh longx haic oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo laanh maaih 400 laanh mienh naaiv, 400, ih zanc naaiv maaih 451 laanh. Tov 451 laanh bieqc mingh gan jienv ninh mbuo oc, zatv gan jienv ninh mbuo. Ih zanc yiem naaiv oc, yiem ih zanc mbuo juangc jienv yiem naaiv mangc maaih 465 laanh aqv. Liuz aqv, meih mbuo gunv bieqc mingh mangc liuz aqv, haih zatv gan jienv weic zuqc gauh camv nor mbuo mv bieqc mingh mangc jiex naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih naaiv deix nzung kuv muangx gorx orqc, naaiv deix mienh muoz zoux daaih kuv muangx gorx. Hnangv naaic nor meih mbuo zatv oc, zatv bieqc wuov Aengx Guang studio liuz aqv, meih mbuo ziouc haih buatc orqc, zunc jienv ninh mbuo mingh. Laengz zingh. Hnangv nor laengz zingh. Za'gengh yie maaih deix ndo wuov waac naaic caux ninh mbuo gorngv dien, dangh mbuo oix dorng ziangh hoc zuqc maaih ziangh hoc naaiv. Yie hiuv duqv mbuo zoux nzung naaiv nor aqc nyei, zoux kouv nyei. Ih jaax lungh ndiev zoux nzung naaic mbuo mv zoux, zinh ndaangc nor mbuo zoux daaih maaic nzung, ih jaax lungh ndiev zoux daaih mv maaih lamh dorngx maaic nzung oc. Liuz nor yie haiz camv dauh mienh gorngv ninh mbuo, se gorngv mbuo gan ninh mbuo, mbuo mingh zatv bun ninh mbuo maaih ndo wuov view camv fai maaih mienh mangc camv ninh mbuo duqv nyaanh. Yie mv sienx gorngv weic zuqc yie yiem naaiv ndo wuov dienx taaih lauh, yie yiem naaiv social media nyei jauv lauh. Yie buatc ninh mbuo mv deix naaiv ninh mbuo zoux naaiv, mv gorngv mingh lorz zinh nyaanh nyei jauv. Meih mbuo gunv benx bun hnyouv qaqv. Ninh mbuo za'gengh njiec buonv camv, ninh mbuo za'gengh njiec qaqv, njiec cong-mengh camv, njiec ziangh hoc guangc ziangh hoc camv. Ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo daaih maaih gong zoux, zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei, mv baac ninh mbuo daaih guangc jienv ziangh hoc daaih zoux jienv gong mingh, zoux jienv ndeic, jangx hnangv gorngv ninh mbuo zoux jienv ndeic mingh mv baac jangx jienv nor fiev, ninh mbuo aengx gapv zunv doic. Liuz nor camv dauh nyei naaiv gapv zunv doic zoux mv deix naaiv mv zeiz hungh hec oc, mv zeiz hungh hec. Naaiv se gorngv yie buatc dauh baav mienh gorngv ninh mbuo zoux daaih bun mienh mangc camv ninh mbuo duqv nyaanh. Naaiv yie oix naaic gaax naaiv zien nyei fai? Mbuo zoux mienh mangc camv duqv nyaanh zien nyei fai? O, fin-saeng mbuo naaic hnangv naaic, tov dau se zoux naaiv se mv duqv haaix nyungc nyaanh oc. Naaiv se eix leiz mbuo oix, mbuo nyei oix se bungx kuv fienx hnangv. Se gorngv zoux weic maaic nyaanh lorz mingh zoux ganh nyungc gauh duqv camv naaiv lorqc. Nor mbuo oix tov dau deix wuov deix mienh, dau deix wuov deix mienh mbuo gorngv mv nungx mangc, mangc nor mbuo duqv nyaanh naaiv. Zien mangc ninh mbuo duqv nyaanh, ninh gauh mangc gauh camv nyei aqv. Yie zien-zien oix gorngv mangc ninh mbuo duqv nyaanh, ninh za'gengh oix mangc gauh camv, weic zuqc oix bun mbuo duqv nyaanh. Yie buatc mbuo za'gengh njiec qaqv njiec buonv camv haic, nor mbuo yaac maiv duqv nyaanh. Naaiv se mbuo buatc nyei nor Tin-Hungh nyei hnamv hnangv lorqc. Tin-Hungh za'gengh nyei hnamv yiem meih mbuo nyei hnyouv za'gengh hinc cuotv daaih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx mbuox taux mienh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv haaix nor aqv. Maaih haaix nyungc meih mbuo oix i dauh oix tipv deix fai? Gorngv taux naaiv deix jauv gunv binc gorngv oc, ih zanc norm ziangh hoc. Gorngv taux ndongc wuov mbuo zoux nzung nyei jauv, mbuo mv zeiz lorz zinh nyaanh nyei jauv, bun mienh duqv hiuv deix. Yie haiz mienh gorngv deix waac yie zungv haiz muangx liuz zungv qiex jiez nyei aqv. Muangx liuz haiz qiex jiez weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo za'gengh mv hiuv ninh mbuo gorngv. Zien-zien naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv zoqc haic naaiv mbuo horpc zuqc tengx jienv, cui jienv, gapv jienv bun mbuo, hnangv gorngv bun mbuo maaih hnyouv qaqv. Se gorngv mbuo buatc mienh gan camv, maaih hnyouv qaqv nor mbuo maaih hnyouv qaqv lorqc, mbuo yaac maaih hnyouv qaqv zoux. Mv zeiz nor mbuo yaac mv maaih hnyouv qaqv. Se gorngv mbuo mv zoux, yie mbuo mv maaih nzung muangx. Se gorngv mbuo mv zoux nor, yie mbuo mv maaih nzung muangx loh. Yie mbuo la'guaih mingh muangx ndau janx nyei nzung, la'guaih gan mingh muangx ndau nzung. Mbuo zoux daaih se yie mbuo maaih nzung muangx, yie mbuo za'gengh laengz zingh, tov laengz zingh mv deix yietc zungv mienh duqv muangx lorqc. Sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo Taiv-Guoqv nyei mienh muangx camv haic. Yie hnamv daaih ndau wuov Laauv Guoqv, wuov Meiv Guoqv nyei mbuo yaac muangx mbuo nzung camv haic. Naaiv weic zuqc ndau wuov mbuo zoux Tin-Hungh nyei nzung, naaiv se benx Tin-Hungh nyei nzung, bun ninh mbuo duqv muangx. Laengz zingh camv oc, za'gengh laengz zingh. Laengz zingh oc. Ok. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dorh ih muonz mbuo duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mangc orqc, mangc naaiv guanh naaiv haengx jiu-baang baaux nzung guanh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo mv dungx la'kuqv oc, zatv bieqc mingh lorz liuz zatv gan jienv mangc ninh mbuo. Yaac da'hnangv jangx mbuo haiz ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo zoux nyei yietc zungv se weic oix bun Tin-Hungh nyei mengh duqv bungx cuotv liuz bun mienh duqv haiz duqv buatc taux Ziouv Tin-Hungh, duqv haiz taux Ziouv Yesu nyei jauv. Ninh gorngv nor zoux nyei se mv zeiz gorngv duqv, mv baac zuqc oix zuqc aengx ndortv nyaanh camv nyei, ndortv nyaanh, ndortv ziangh hoc yaac ndortv qaqv camv nyei. Hnangv naaiv nor orn hnyouv meih mbuo yietc zungv oc, yietc zungv dauh dauh naaiv guanh nyei baaux nzung nyei guanh gunv zoux jienv mingh orqc. Tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv meih mbuo, bun meih mbuo maaih qaqv, maaih cong-mengh, maaih qiex zoux jienv mingh liuz aqv, haih bun mienh camv nyei duqv mangc meih mbuo zoux nyei, orn duqv mienh muoz nyei hnyouv. Weic zuqc lengc jeiv nyei meih mbuo zoux cuotv nyei nzung, diuh diuh nzung se gorngv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Hnangv a'jang meih mbuo gorngv wuov diuh gorngv, Yesu ninh ganh zoux jauv, naaiv diuh yaac benx zunh kuv fienx nyei jauv. Hnangv nor meih mbuo zoux nyei gengh maaih jaax-zinh haic oc, maaih jaax-zinh haic. Mienh muoz, hnangv nor mbuo zatv deix hnyouv qaqv, ih muonz nyei hnyouv qaqv yaac camv jiex orqc. Mienh muoz yaac bieqc daaih caux jienv mangc camv jiex, maaih feix baeqv lengh dauh weic zuqc jiex gorx mbuo zoux daaih mv maaih mienh bieqc duqv ndongc naaiv camv. Ih muonz yaac maaih mbuo nyei FC caux jienv. Hnangv nor mienh muoz, mbuo zatv deix hnyouv qaqv, zatv deix mbu'ndoqv, zatv deix mbu'ndoqv nyeiz bun ninh mbuo, zatv deix mba'nziu bun benx hnyouv qaqv bun ninh mbuo yaac laengz zingh orqc naaiv guanh mienh dongh ninh mbuo ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv mbuo jiu tong orqc yiem naaiv. Liuz aqv, hnamv daaih naaiv mv zeiz da'yietv nzunc, hnamv daaih mbuo aengx maaih da'nyeic nzunc aengx maaih jiu tong jienv liuz aqv, dingc hnoi yie mbuo yaac haih tov meih mbuo naaiv deix camv dongh mv gaengh haih gapv zunv zoux leiz-baaix, yaac hnamv daaih haih tov meih mbuo nzunc baav bieqc daaih dorh buoqc zaangc dorh jienv mienh muoz duqv caux jienv zoux leiz-baaix orqc. Hnangv naaiv nor maaih ziangh hoc orqc mbuo aengx jiu tong jiex taux meih mbuo. Ndau wuov tim dien ndau wuov laai gorngv bun hnyouv qaqv. Se gorngv zien-zien hnyouv qaqv bun deix mienh lunx mienh, mv zeiz gorngv zatv naaiv mba'nziu bun yiem naaiv phone hnangv oc, yiem naaiv điện thoại hnangv. Bieqc ninh mbuo nyei YouTube mingh, bieqc ninh mbuo YouTube mingh zatv gan jienv, liuz nor aengx tov fungx mbuo ninh mbuo nyei YouTube bun dieh dauh, mbuo dieh dauh cingx zatv gan jienv. Naaiv nor benx zien hnyouv qaqv bun ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh gan ninh mbuo camv, ninh mbuo zoux nyei nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh mbuo nyei mbaeqc se oix bun mienh duqv muangx ninh mbuo nyei nzung. Se gorngv maaih mienh za'gengh muangx nor, naaiv za'gengh benx hnyouv qaqv. Nor tov mbuo mienh muoz mienh yietc zungv yiem naaiv orqc, tov bieqc norm ndau wuov ninh mbuo nyei YouTube mingh zatv gan jienv liuz nor aengx fungx bun dieh dauh oc. Se hnangv nor bun deix hnyouv qaqv mbuo yiem naaiv. Yie mbuo nyei, yie mbuo aengx gorngv diqv dien se gorngv hnangv naaic nor, tov fin-saeng mbuo caux yietc zungv mienh yiem naaiv gu'nyuoz norm nzomc naaiv tengx jienv daux gaux weic yie mbuo yietc zungv deix mienh zoux gong, dongh zoux mv deix gong nyei jauv naaiv, bun nqaang hingv mingh gauh maaih Ziouv nyei fuqv camv oc. Se gorngv yie aengx gorngv dien setv mueiz, se gorngv haaix dauh ih muonz naaiv duqv muangx haiz fai maaih hnyouv oix daux gaux tengx ninh mbuo gunv binc jiu tong caux dauh ndau wuov Jiem-Fouv, Jiem-Fouv, Jiem-Fouv fai, Jiem-Fouv fai, Jiem-Fouv, caux dauh Fuqv Haic, ninh mbuo i dauh benx gorn nyei naaic, gunv binc caux ninh mbuo jiu tong duqv. Ok. Hnangv naaiv nor mienh muoz aac, mbuo laengz zingh oc, ih muonz duqv bieqc naaiv daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv liuz setv mueiz, meih mbuo oix baaux diuh nzung zeiz nyei haic, baaux diuh nzung guon nqa'haav laai bun mbuo duqv caux jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh oc mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih yaac fiev waac camv nyei orn hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor fiev waac orn hnyouv bun mienh muoz camv nyei. Liuz wuov laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo naaiv guanh mienh lunx guangc jienv ziangh hoc bieqc daaih liuz buangh doic. Hnangv naaiv nor mbuo aav dangh nqa'haav laai mbuo oix bun gorx-kaeqv orqc div mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv Facebook daux gaux weic meih mbuo naaiv norm guanh, yiem naaiv norm ziangh hoc meih mbuo mbenc diuh baaux diuh nzung setv mueiz liuz yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo nyei guanh oc. Hnangv nor mienh muoz laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh orqc, dongh wuov ninh mbuo mbenc jienv oix baaux diuh nzung nor, laengz zingh meih mbuo ziex dauh dongh meih mbuo bieqc naaiv daaih zoux hnyouv qaqv orqc, gorngv waac fiev waac daaih orqc. Hnangv naaiv nor bun taux naaiv guanh nyei mienh lunx orqc, ninh mbuo gengh duqv orn hnyouv camv haic. Ih muonz yaac meih mbuo yaac duqv bieqc daaih camv nyei juangc jienv orqc, mangc orn hnyouv taux ninh mbuo. Hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, gorngv mbuo maaih hnyouv, mbuo maaih qaqv oix hnamv hinc deix hnyouv qaqv, mbuo bieqc mingh zatv gan jienv ninh mbuo fai mbuo haiz maaih qaqv fai fongc horc bun deix zingh nyeic ninh mbuo yaac gunv bun duqv weic zuqc hnangv a'jang gorx-kaeqv gorngv nor, ninh mbuo zoux nyei gengh mv maaih nyungc orqc, mv haih zornc duqv nyungc orqc. Hnangv naaiv nor, mv baac ninh mbuo zoux, mbuo zuqc tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Nor yie lengc jeiv nyei yie buatc nor mbuo nyei mienh, lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei guanh nor baaux nzung, fiev nzung baaux nzung kuv muangx nor, zoqc haic laah, zoqc haic. Mv maaih camv. Se gorngv mbuo mv tengx jienv ceix ninh mbuo, mv tengx jienv cui ninh mbuo nor, se gorngv ninh mbuo mau njiec fai ninh mbuo hnangv gorngv zeix lorqc mau njiec nor, mbuo yaac mv maaih nzung muangx aqv. Mv maaih nzung muangx yiem mbuo nyei jiu-baang fai mbuo nyei mienh lunx mienh mv maaih nzung muangx aqv. Yaac lengc jeiv nyei naaiv benx mbuo mienh nyei nzung orqc. Naaiv mbuo hnangv daaih mienh naaiv se gorngv mbuo lomh nzoih tengx jienv cui, tengx jienv daux gaux weic ninh mbuo, mv deix mienh lunx mienh tengx jienv ninh mbuo jorm hnyouv. Hnamv daaih mbuo yaac, mbuo nyei dienx taaih mbuo yaac mv duqv mbenc yietc wuov hnyouv nor, mbenc บัญชี fai haih jiu tong bun mienh muoz haih maaih buonc fongc horc. Gorngv taux haih muonz deix mbuo zoux nyei jauv lengc jeiv haaix dauh maaih hnyouv nor mbuo, wuov muonz mbuo yaac haih maaih buonc oix fongc horc weic wuov norm gong yaac duqv nyei orqc. Hnamv daaih ndie nzunc mbuo haih maaih deix naaiv nyungc nyei za'eix, haih dengv deix naaiv deix mienh lunx lo haaix orqc, baaux nzung nyei mienh lo haaix. Jiu tong caux ninh mbuo zaqc zaqc nyei gauh yaauc nyei laah, caux ninh mbuo jiu tong zaqc, mbuo daaih hiuv orqc. Bun Tin-Hungh hiuv caux ninh mbuo hiuv duqv longx. Hnangv nor bun ziangh hoc ninh mbuo fai? Hnangv nor bun ziangh hoc meih mbuo oc. O, laengz zingh oc, fin-saeng aqv. Aengx muangx yie mbuo aengx baaux diuh nzung yiem buoqc zaangc 89, buoqc zaangc nzung wuov. Yie mbuo maaih dauh zien hnamv nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo maaih dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux bun mbuo yaac benx maanc sic. Yiem lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh, siouc maanc mienh nyei yietc zungv zuiz. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo hnyouv nzauh, yiem maiv maaih yietc deix baengh orn. Weic zuqc maiv zoux Yesu daux gaux, zoux sic liemh yiem Ziouv Yesu. Saadaan daaih ginv baac nyei ziangh hoc, bun meih nzauh haic zien maaih sic. Maiv dungx nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu benx meih nyei sic. Yesu liuz dongh meih maaih maiv jangx, ninh oix bun meih haiz gaux ninh naaic. Ziouv, Ziouv Yesu ziepc zuoqv gorngv daaih, ninh maaih leiz nqoi meih yietc dauh. Meih maaih hnamv nyei yaac meih maaih nyaanh, zungv maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih gouv longc maanc mienh, meih ganh win caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei muoz-doic Njoux Ziouv, ninh gorngv meih taux meih yietc seix. Meih kungx daux gaux ninh oix orn njoux, yaac horpc lui-houx ceix bun meih. Yaac horpc lui-houx ceix bun meih. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec dor-ziec meih Ziouv. Ziouv aah, yiem wuov meih Ging-Sou, yiem wuov Singx Nzung Sou, za'gengh nzung nyei jauv za'gengh longc jienv, weic zuqc maanc mienh yietc zungv yiem naaiv baamh gen baaux nzung ceng meih. Lingc jeiv nyei oix zuqc maaih fiev nzung nyei mienh, zoux nzung-pou nyei mienh njaaux yie mbuo. Yie mbuo cingx daaih maaih nzung ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec meih Ziouv ih muonz dongh mv deix mienh lunx mienh, meih ganh bun ninh mbuo maaih zingh nyeic, bun ninh mbuo maaih hnyouv fiev meih nyei nzung, zoux meih nyei nzung, bungx cuotv gormx lungh ndiev, ceix ziex norm mienh nyei jiu-baang haih hlo haih fingx jiez daaih, ceix ziex dauh mienh nyei sienx fim haih henv jiez daaih. Ziouv aah, yie hiuv duqv gorngv meih Ziouv za'gengh hnamv naaiv deix mienh. Meih Ziouv za'gengh oix ceix fuqv bun naaiv deix mienh lunx mienh. Tov meih Ziouv ganh caux ninh mbuo dongh yiem ceix fuqv bun ninh mbuo camv jienv faaux, tengx jienv ninh mbuo camv jienv faaux. Mv gorngv ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei domh mienh, ninh mbuo nyei gong-bou yietc zungv, tov meih Ziouv korv-lienh, tov meih Ziouv yaac tengx ceix en ceix fuqv. Lingc jeiv nyei buatc ih muonz mv dauh Fuqv Haic youz, mv gorngv ninh nyei m'sieqv dorn se bueix jienv ndiev ndie-sai biauv, mv baac ninh zungv guangc jienv ziangh hoc daaih taux naaiv daaih caux yie mbuo jiu tong yiem naaiv. Ziouv aah, lingc jeiv nyei daux gaux weic Fuqv Haic nyei m'sieqv dorn. Tov meih Ziouv ganh tengx sung meih nyei hatc maaz henv haic nyei buoz huo njiec zorc yiem meih Ziouv daaih, fai zorc yiem ndie, yietc zungv zungv daaih yiem meih nyei Ziouv daaih nyei hnangv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, tov juix Fuqv Haic nyei m'sieqv dorn bun meih Ziouv ih muonz naaiv, bun ninh za'gengh haih longx siepv-siepv nyei, Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx tengx daux gaux weic, tov daux gaux weic maaih camv dauh hmuangv doic yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh fai maaih haaix nyungc kouv naanc fai maaih haaix nyungc baengc yiem ninh mbuo nyei sin, yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, yaac tov meih Ziouv korv-lienh, yaac tov meih Ziouv tengx zorc oc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac lingc jeiv nyei tov fungx mv deix mienh lunx mienh, tov meih Ziouv ganh gunv longx ninh mbuo nyei maengc, gunv longx ninh mbuo wuov nza'hmien buonc nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc za'gengh kouv nyei, oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei zingh ginx, ei jienv ninh mbuo nyei zoux nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv ei ninh mbuo ganh nyei orqv sin, maaih norm hnoi ninh mbuo zungv haih tuix bouc, ninh mbuo zungv haih zoux dorngc meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv meih Ziouv Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo, caengx jienv ninh mbuo, dorh longx ninh mbuo, mangc longx ninh mbuo, fai gunv longx mv bun Saadaan bieqc daaih hoic fai zoux bun ninh mbuo haih zoux zuiz bun meih Ziouv Tin-Hungh. Liuz nor, Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ganh tengx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov ih muonz naaiv yie mbuo oix leih doic yaac laengz zingh mienh muoz ziex dauh yiem naaiv duqv bun hnyouv qaqv ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, caux jienv yiem taux ih zanc, dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun mv deix mienh muoz feix baeqv laanh mienh naaiv yaac fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac caux yie mbuo i laanh yiem naaiv yaac tov meih Ziouv longc yie mbuo camv jienv faaux. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, lingc jeiv nyei mv deix mienh lunx mienh, tov juix bun meih Ziouv Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu-baang doic yietc zungv fih hnangv. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Nduov waac ziex dauh nyei muoc, nduov waac muoc fai youz nziex oc. Nduov waac nauz yiem naaiv camv dauh se laengz zingh. Dauh baav nor mv gaengh duqv buatc hmien fatv lorqc, mv baac dieh nzunc nor tov buatc hmien fatv deix. O, laengz zingh, tov juix waanc laengz zingh laaix fin-saeng caux jienv gorx-kaeqv mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo zoux jienv dienx taaih mingh bun lungh ndeic mienh haih duqv hiuv taux kuv fienx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh meih camv. Tov maiv dungx la'kuqv daux gaux weic taux yie mbuo oc. Mv la'kuqv oc, zanc-zanc daux gaux weic mbuo nyei. Aengx tov mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dongh duqv haiz nyei nor daux gaux weic ninh mbuo oc. Laengz zingh oc, tov Ziouv ceix fuqv. Nqa'haav laai yie aengx bungx diuh nqa'haav laai nzung liuz nor mbuo ziangx aqv. Laengz zingh Zaangc Diex Singx Dorn Yesu, daaih zuov zuiz-mienh haih leiz ndutv zuiz. Zaangc Diex en zingh za'gengh hlo jiex, kungx nzuih gorngv laengz zingh za'gengh maaih haiz gaux. Yesu Giduc, yie zipv meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dongh bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Yesu Giduc, yie zipv meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie